In Jesus' mighty name we pray. In Jesus' mighty name we pray. Today, the Lord has granted us journey mercies, and we are here. What are you expecting? What are you expecting? Míeva ɖo Expectations brings nu realization. ka yele le mɔ kpɔm na o. So we want to go before God Eye and mɔkpɔkpɔ pray la specifically. What do menana you want God to do for enu you? kpẽ ame o. What are your expectations? Nu ka nèle As dzidzim you, be Mawu wòawɔ so, na wò mahã? as you look up unto the Lord in prayer, Ne in faith, ne ɖe Mawu ƒe ŋkume le God gbedodoɖa me will kple meet you xɔse at the la, point of your need. Mawu a Shall we pray for do our go. expectations? Míado gbe Because ɖa that is what brings na the nu siwo míele realization. mɔ kpɔm na ta. In Jesus' mighty Le name we Yesu pray. ƒe ŋkɔ sesia dzi. In Jesus' mighty name Le we Yesu pray. ƒe ŋkɔ sesia dzi Shall míedo we gbe ɖa thank the le. Lord? Míade akpe na Because our Aƒetɔ God is the God that answers prayer. elabe míaƒe Mawu la We have poured our heart desire eɖoa upon Him. gbedodoɖa ŋuti ne mí. We want the presence of the Lord here. Eye Mawu ƒe amegbɔnɔ le teƒe The sia. power of the Lord will be present. Mawu ƒe And the ŋusẽ le mía Lord is dome. granting us that request. Eye Mawu We ana have ɖo lifted ŋuti up the míaƒe preacher. gbedodoɖa tanyawo. The convener of GCK, our Míetsɔ pastor, our ɖoɖoa father in the Lord, zimenɔla ɖo Mawu ƒe Pastor ŋkume. Dr. W.F. Kumui. We have lifted him up before God. Eye míetsɔe ɖo Mawu The ƒe Go- ŋkume. Lord is going to run his Mawu power up through him. aɖe yeƒe ŋusẽ God is going afia to deliver the captives. to ya ma dzi God eye is going Mawu to set atu them ka free. aboyomewo God awɔ is ame going to ablɔɖevi. transform. The Mawu Lord atu is ka going to mí. revive us Mawu la and anyɔ prepare mí the church eye for wòadzra the coming hamea of the ɖo Lord. hena Aƒetɔ ƒe We have also prayed for ourselves gododo. that all the negative attitudes Míado gbe mía ɖokui ta that do not be make us receive from the Lord, agbenɔnɔ sia agbenɔ si the ke Lord will mele help teƒe us to o overcome them. eye wòanɔ nye And the Lord will mɔxenu grant us a eye heart maxɔ nu tso Aƒetɔa gbɔ o that la, is panting after God, Aƒetɔa A neɖe ɖa. heart that has faith in God. Edzi so ma that ɖo we la can receive. ayɔ fũu kple mɔkpɔkpɔ, ayɔ In fũu Jesus' kple mighty xɔse name we woaxɔ tso Mawu pray. gbɔ. Le Yesu ƒe ŋkɔ In sesia Jesus' dzi mighty name we pray. míedo gbe ɖa le. O thou that answerest prayer, unto you shall all flesh come. Wò si ke Lord, ɖoa to you gbedodoɖawo are the la, creator. And we gbɔwòe are the ŋutilɔ creatures. katã va. We have poured our hearts unto you. Míetsɔ And míaƒe we dzi va pray. ŋkuwòme eye míedo gbe Our ɖa. heart desires to be met in Jesus' Míebena name. míaƒe dzi ƒe dzidziwo wòakpɔ ŋudzedze le Yesu We ƒe ŋkɔ pray me. your power will be present Míedo gbe ɖa be wò to ŋusẽ neɖe heal, zɔ, to wòayɔ dɔ ame, deliver, wòatsu ka to ame, set the captives free wòawɔ in Jesus' aboyomewo name. vovomewo le We Yesu ƒe pray your ŋkɔ me. anointing will be upon your servant. Míedo gbe ɖa be wò You have amisisi sent ne him wɔ to heal the neɖe brokenhearted, zɔ be wòayɔ to dɔ preach the edziwo si gospel. ke gbã Lord, eye as he wòaɖe comes gbeƒã nyanyuia and ɖa declare the word of God eye on a global scale. As he declared the word of God as a witness wòaɖe gbeƒã Lord, we nyanyuia pray abe for confirmation of your word with ɖaseɖila signs vavã ene following in eye Jesus' ne ɖe mɔ nyagblɔ name. la dzesi kple nukunuwo ne dzɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Lord, we pray. Fofo We míedo shall gbe ɖa have a heart that will receive the word of bena God. edzi si ke xɔa nya All la the anɔ negative mía si traits and attitudes eye agbenɔnɔ vlowo will be katã, out in our nɔnɔme lives vlowo in katã Jesus' la, name. ne wo wo We katã thank you, nedzo le Lord, for Yesu the ƒe answer. ŋkɔ me. In Mída akpɔnɔ ɖe Jesus' mighty ɖoŋtsia ta name we le Yesu ƒe pray. ŋkɔ sesia dzi mído gbe ɖa le. We shall please resume our seat. Míanɔ anyi. Praise the Lord. Kawokafu na Or I Aƒetɔ. say, praise the Lord. Mɔ be kawokafu na Aƒetɔ. Let's be on our feet. Mía atsi We te. are joining the global community Míawo katã for this morning míeva Sunday combined worship service. do go As part le of the takpekpe ɖeka global me hena crusade. subɔsubɔ. So we are going to go before the Lord once Eye again in prayer míagayi ɖe Aƒetɔ be ŋkume le gbedodoɖa me and bring the service before the Lord. eye míatsɔ míaƒe subɔsubɔ Let's go before dzia the ƒe Lord. subɔsubɔ do yi ɖe The Ma- Bible Mawu says, ƒe "O ŋkume. God that answereth prayers, unto thee shall all flesh come. We are before the presence of the Lord. We are Míanɔ going Yehowa to ƒe lift up ŋkume. the service this morning into the hands of God. Míatsɔ subɔsubɔa de Want to Yehowa si pray me. Míado gbe ɖa That the presence of the Lord be Mawu ƒe will be amegbɔnɔnɔ with us this morning. nenɔ That kple mí wherever dzia. these people are gathered, Afi sia afi si ke Mawu At ƒe the dukɔa Alpha ƒo location ƒo here, asaɖa ɖo and wherever our people are gathered for the service, want to pray for the presence of the Lord. míado gbe ɖa ɖe Mawu ƒe Our God is omnipresent. He is present everywhere. He is present with us here at the Alpha location. He is present wherever his people are gathered. Mawu nɔna afi si Let's ke pray that yeƒe God will dukɔ take ƒo over asaɖa this ɖo service today. eye míado gbe ɖa ne Mawu That we ƒe will experience the glorious visitation of le the Lord. subɔsubɔ sia me la míawɔ Aƒetɔ We ƒe are going to ŋutikɔkɔe ƒe pray numetoto. Míado gbe And ɖa lift up be all the servants this morning into the hands of the Lord. That all those who are going to be ame minister, sia ame si ke akpɔ gome The alo Lord awɔ will dɔ le use them. subɔsubɔdɔ sia me la, Let's Mawu pray nezã wo. for our said scripture Míado gbe teacher, ɖa ne ame si ke dava afia that the mí Lord mawunya. will give him a teachable Mawu la spirit, netsɔ nufiame ƒe that as gbɔgbɔ he tɔ leads us de in the word ya of God, eya me. the Be le Lord mawunya will gblɔm la, minister to every heart. Mawu nefia We are nu going dzi to sia dzi. pray for Míado all gbe the ɖa other ɖe ministers, subɔsubɔdɔwɔla our mamlɛawo ta, orchestra, míaƒe sankuƒolawo, the choir, míaƒe children hadzilawo, choir, eye youth ɖeviwo choir, ƒe hadzihawo, adult sɔhɛwo ƒe choir, hadzihawo, and all the choir tsitsiawo across the ƒe globe, hadzihawo kple that God will hadzihawo use them to katã minister si to his ke le people. xexea me la, Mawu nezã wo ne woadzi Let's ha na pray that Mawu ƒe God dukɔa. will have the Míado gbe ɖa preeminence in the service this be morning. Mawu nexɔ ŋkɔ na ŋdzia ƒe subɔsubɔa That only the glory of God be and his glory will be seen. Mawu ƒe ŋutikɔkɔe ɖeka ko wòa We are going to azẽ pray ƒãa again and lift up our Father in eye the Lord in the hands míatsɔ of God. nyanyuikaka la de Mawu ƒe asi me The Lord has used him as a be channel of blessing to us, Mawu nezẽ aƒe but we still need kluyayra more. na mí ene Let be us pray míagaxɔ and lift nu him before the geɖewo. Lord. Míado gbe ɖa That God would take over be his voice this morning. Mawu ne God will si take ami over na his ƒe morning. gbe. Mawu nexɔ eƒe nya The de Spirit se. of the Lord will Mawu use ƒe him this morning. gbɔgbɔ nezã eya ma dzia That even as he ministers to us here at the eye Alpha location, ne le Mawu nya gblɔm na mí la, and all the people that will be connecting ame across the sia ame globe, si ke le connecte le xexea katã me that they'll la, be blessed this morning. bena mía Let's pray akpɔ God will use him. yayra ŋdzia. Mawu That nezẽ the word ŋdzia of God that will come from his mouth bena enya si ke will ado be go a tso flame of fire. eƒe nume la wòanɔ abe edzobibi ene. In Jesus' Le name Yesu ƒe we ŋkɔ me pray. míedo gbe ɖa le. Almighty God and Father, Mawu we ŋusẽ thank you once katãtɔ, again for this míede opportunity akpe to be na wò in ɖe your presence. mɔnukpɔkpɔ si ke su mía si míegava wò ŋkume. How glad and how precious it is Eye that we are in your midst this morning. xɔ bubu kple akpedada, Lord, we pray Aƒetɔ míedo gbe that you ɖa come and take absolute control. bena nàva xɔ ŋkɔ na nu sia That from nu the beginning of the tso worship service to the gɔmedzedzea end, na subɔsubɔ sia va se let your nuwuwua, spirit lead us. na be wò gbɔgbɔ woakplɔ Let your mí, people be blessed na be wò and let dukɔ your wòanye name be yayra ƒe ame, glorified. be wò We thank ŋkɔtsi you, Lord, wòakɔ. because you know you have had Míede answered us. akpe na wò elabe nètɔ na mí. In Le Jesus' Yesu ƒe name ŋkɔ we me pray. míedo gbe ɖa le. Amen. Amen. It's time for our first congregational song. Míaƒe So hadzidzi ƒe let's open to page 3 ɣeyiɣia, of míaɖe our program sheet. ɖoɖogbalẽ etɔ̃lia Psalm dzi. 1. Míadzi In ha gbãtɔ. tenderness he sought me, weary and sick with sin, and on his shoulders brought me back to his fold again, while angels in his presence sang, until the calls of heaven rang. He washed the bleeding sin wounds and poured in oil and wine. He whispered to assure me, I found thee, thou art mine. I never heard a sweeter voice. It made my aching heart rejoice. Oh, the love that sought me. Oh, the blood that bought me. Oh, the grace that brought me to the fold. Wondrous grace that brought me to the fold. Thou Shall we pray? Mía ado gbe ɖa. Father Almighty, Mawu we ŋusẽ thank you for katãtɔ. this glorious morning. Míede akpe na wò We ɖe thank you for what dzi you have sia ta. prepared to give Míede unto akpe us. na wò ɖe nu si We're ke praying nèdzra that ɖo even as we be globally search the scriptures, nàtsɔ na you mí. throw the divine Míeda searchlight on dzro our hearts so that, Lord, our true state will dzoŋɔŋlɔawo be me. revealed. We're asking Míedo that gbe ɖa wherever be there's a need for adjustment in our lives and ministries, nu we will do afi so si in ke Jesus' name. mɔxenu kple Thank you for gbagbãƒe the le míaƒe answer. For subɔsubɔdɔa in me la, Jesus' name we prayed. Aƒetɔ yɔe fu A ne mí. stronger amen. Yesu be ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Shall we please take our seats? Míanɔ anyi le míanɔ anyi. Before we plunge into this week's lesson, Hafi míakpɔ egbe be nusɔsrɔ̃a, we want to do a very quick recap of the ame aɖe preceding ne lesson gblɔ as last week. nusɔsrɔ̃ si ke míexɔ kɔsiɖa si ke va yi la na Do mí. we have any brother or sister who will quickly Nɔvinyɔnu aɖe tell alo us nɔviŋutsu aɖe what woagblɔ we studied last Sunday nu si ke concerning the míesrɔ̃ scriptures? nyitsɔ Maybe va yi. add one salient point from the study. Is there any hand up? Asi aɖeke meyi dzia, All right, let's move on. mía ayi We ɖe looked edzi. at Israel's tragic descent Míekpɔ into ale si idolatry. ke Israel ge ɖe trɔ̃subɔsubɔ me. Even though the children of Israel had Togbɔ left bena Egypt, Egypt had not left them actually. Israelviwo wodo wodo tso Egipte la, Egipte la Traces me of the vestiges do go le woƒe dziwo of me the o. lifestyle of Egypt could still be found in them. Eye míate ŋu akpɔ bena Israel Egipte ƒe agbenɔnɔ la And matters came gale to a woƒe head when Moses left camp to keep an appointment medzo le with woƒe God in e- Mount e- Sinai. woƒe dziwo me o. Eye esime ke Mose dzo le wo gbɔ yi ɖe eto dzi be yeaƒo In his nu absence, kple they Mawu la, clamored for gods. ye Mose si ke mele wo Gods gbɔ o ta la which would go before them na be when they presented their sinful wo request woge to the ɖe weak, spineless, compromising trɔ̃subɔsubɔ me Aaron. eye wova biɔ woƒe biabia si ke wowɔ na Aron la ɖe fia be wogblẽ kɔ ɖo le Mawu ƒe nuɖoa Aaron anyiwo made me them the golden calf and they eye worshipped it. Aron lae wɔ sikalevi na wo. It is obvious that God hates all forms of idolatry. Eye eɖe fia le teƒe sia be Mawu lé fu trɔ̃subɔsubɔ ƒe nɔnɔme ɖe sia It ɖe. was through Moses' intercession and intervention that Eye God M- made Mose things ƒe clear that the kokoƒoƒo spiritual na security Mawu me of la his people was conditional. be yeƒe dukɔtakpɔkpɔ la ɖoɖo le enu. And now we turn our attention to today's lesson. Eye mía ava egbe ƒe Let's nusɔsrɔ̃a start gbɔ. from the memory verse Mía adze egɔme in kple Exodus chapter 35, verse 1. kpukpuilele tamea. Mose ƒe agbalẽ velia ta Exodus chapter 35, verse 1. blatɔ̃ vɔ And atɔ̃ Moses kpukpui gathered gbã. all the Eye Mose ƒo congregation of the children Israelviwo of Israel ƒe ha together blibo la nu and ƒu said eye unto them, wògblɔ na wo These are the bena words which the esia nye Lord se hath siwo commanded Yehowa de that you should be do them. miawɔ la. I read again. And Míagaxlẽ Moses ke gathered eye all the Mose ƒo congregation of the children Israelviwo of ƒe Israel together ƒe ha blibo la nu ƒu and said eye unto wògblɔ them, na wo bena These are the words which the esiawoe nye Lord se has siwo commanded Yehowa that de you be should do them. miawɔ la. Our lesson is Míaƒe based nusɔsrɔ̃a on three chapters of Exodus. e, míakpɔe le agbalẽ etɔ̃ me le Mose ƒe Chapter agbalẽ velia 34, me. 35, and Ta 36. blatɔ̃ vɔ ene, ta blatɔ̃ vɔ atɔ̃ kple But ta because we don't blatɔ̃ have the vɔ ade. luxury of time, we'll do some excerpt, pick some Eye excerpt from these three eyi mele chapters. mía si be míaxlẽ agbalẽ tɔ̃ siawo katã o. In Exodus chapter 34, I read from verse 1. Le Mose ƒe agbalẽ ta blatɔ̃ And the vɔ ene Lord said unto kpukpui Moses, Hew thee two tables of gbãtɔ stone like eye unto the Mose first, Yehowa and gblɔ I na will Mose write upon bena these kpɔ tables the kpe words that eve were in the first tables, which kpɔ thou breakest. kpa And ekpe be eve ready in nyuie the abe morning, and come gbãtɔ up in ene the morning eye unto Mount naŋlɔ Sinai. And present thyself Kpe there to me in the gbãtɔ top of the si mount. And nègbã no la man shall ƒe come up nyawo with ɖe thee, wo dzi. neither let any Dzra wo man ɖo va be se ɖe seen throughout etsɔ all eye the tsɔ mount, ŋdi neither la let the flocks nor nàlia herds feed Sinai to before la that mount. eye And he hewed two stables nanɔ of stone like unto the dzɔnyem le first. to la And tame. Moses rose up Ame early in aɖeke the malia morning to la and went kpli up o unto the Mount Sinai eye as the Lord had womakpɔ commanded ame him, and took aɖeke in le his hand the two tables of stone. to blibo la dzi o. Alẽwo kple nyiwo hã maɖu gbe le to sia gbɔ o. Eye Mose kpa kpe eve nyuie abe gbãtɔ ene eye wòfɔ ŋdi kanye helia Sinai to la abe ale si Yehowa de se nɛ ene eye wòtsɔ ekpe eveawo Praise the ɖe Lord. asi. Enye Awurade ayɛ. Said, Kakafu Praise na the Lord. Aƒetɔ. Sɛ enye Awurade. After the unfortunate incident of idolatry recorded Eye in the previous esime chapter, ke God asked Moses Israel ge to ɖe hew two trɔ̃subɔsubɔ new me tables nu of stone blanuitɔe similar to la, the first one, which eye he in his Mose anger gbã had broken. e- ekpe e- e- esea ƒe ekpe eveawo la, elabe edo dɔmedzoe la, Mose Mawu to na Mose be wòagakpa ekpe ve bubu. By this act, God Eye manifested the renewal esia of his me la, pardon and divine favor towards Israel. Mawu gaɖe mɔ eƒe dɔmenyonyo ɖo go kple eƒe nublanuikpɔkpɔ ɖo go fia Israel. God declared Mawu himself as a gblɔ be merciful and compassionate God. yenye Mawu si ke nyuia dɔme eye kpɔa The nublanui one na who ame. was willing to forgive the iniquities of Ame his si ke backsliding people. sɔgbe be yeatsɔ ame ƒe nu vɔ̃ kple yeƒe We learn over vodadawo here the katã mercy ke. of God, the Teƒe compassion sia of God. míekpɔ Mawu ƒe nublanuikpɔkpɔ kple That yeƒe he is willing to dɔmenyonyo. forgive every Esɔgbe sinner be and every yeatsɔ backslider who ake turns back to nuvɔ̃wɔla him. ɖe sia ɖe kple megbedela ɖe sia ɖe si ke trɔ gbɔ va eyama gbɔ. Let's take our first question. Míaxɔ míaƒe biabia What do gbãtɔ. we learn from the way God Nu forgave ka the míesrɔ̃ children of tso ale Israel? si Mawu tsɔ ke Israelviwo la me? That Nu you ka can stand up míesrɔ̃ and tso ale si move Mawu forward tsɔ ke Israelviwo la me? to give the answer. Ame aɖe What wòana do mi we ɖo ŋuti. learn Nu kae from the way míesrɔ̃ God tso ale forgave si Mawu the tsɔ children of ke Israel? Israelviwo la me? Nu ka Pastor, please, we learn that our God is merciful. míesrɔ̃ God bless you. mía Our God míekpɔ is bena merciful. And if you are míaƒe here, Mawu la enye nublanuikpɔla if you ƒe are here Mawu. and you're still Eye a ne le le prisoner to teƒe sin or sia, backsliding, may eye the mercy nenye of God avail for kluvi na you nu this vɔ̃ alo morning nenye in Jesus' megbedela la, name. va Aƒetɔ gbɔ eye Mawu atsɔ wò nu vɔ̃ ake wò le Yesu ƒe ŋkɔ me. That the Lord made it abundantly clear Eye that Mawu na eme repentance kɔ would be always attract his pardon and that they could dzimetɔtrɔ only nana bena continue to etsɔa enjoy ame his ƒe nu vɔ̃ mercy kenɛ if eye they took amea heed to aganɔ dissociate gome kpɔm themselves le yeƒe from the nublanuikpɔkpɔ heathen me. in the land that they were going Ebe to, dukɔ si to ke ŋuti destroy their woyɔ altars yeƒe and to ŋkɔ destroy anything that ɖo was la, evil. ne ebɔbɔ eɖokui dzi eƒe ŋkume la, yeayɔ dɔ yeƒe anyigba la be gbegblẽ megaƒo go ɖe yeƒe anyigba dzi o. So we'll take the second question very quickly. Míaxɔ How should restored míakpɔ backsliders biabia velia respond to aleke dze God's be mercy? How? megbedela siwo gbugbɔ ɖɔɖo la naɖɔ Mawu ƒe nublanuikpɔkpɔ la ŋuti. Is there anyone coming to give an answer? All Pra- right, brother. Praise the Lord. The individual who want to come back to God must repent. That means you turn away from the evil he or Ame she si was ke doing, and God will receive trɔ le him. Mawu gbɔ la, la trɔ va Mawu gbɔ le dzimetɔtrɔ me eye wòagbe le yeƒe nu Thank you vɔ̃ very katã much. gbɔ And to eye maintain wòakpɔ that go le Mawu forgiveness, ƒe we should also nublanuikpɔkpɔ me. separate ourselves from evil Eye and keep up to the ne condition of Let me hasten to take the eye first point in the míava study, akpa gbãtɔ le renewal nusɔsrɔ̃a me. of the law Se and la promise wɔwɔ of victory. yeye kple dziɖuɖu ƒe nugbedodo. Se la wɔwɔ yeye kple dziɖuɖu ƒe In chapter nugbedodo 34, verse 5 and verse 6. ta bla And the Lord descended in the cloud and stood with him there, ta proclaimed bla the ne name of the vɔ Lord. en ta And the ta Lord bla passed tɔ̃ by vɔ enea before him kpukpui and gbã proclaimed eye the Yehowa Lord, the gblɔ na Lord God Mose bena merciful and gracious, kpa long-suffering, ekpe ve abundant in goodness and truth, keeping mercy kpa for thousands, ekpe forgiving ve iniquity and nyuie abe transgression gbãtɔ and ene sin, eye and that nàŋlɔ will kpe by no gbãtɔ means si clear the nègbã la guilty, visiting the ƒe iniquity of the fathers nyawo upon the ɖe children wo and dzi upon the dzra children's wo children, ɖo unto the third and to the fourth generation. Meka nkyɛmu a ɛdi ti aduasa na nkyɛmu nan no nkyɛmu num na awurade ɛna mununkum mu sane na ɔne no ɛbɛgyinaa hɔ na ɔpaee n'ankasa ne Míele din Mose Yehowa. ƒe agbalẽ Awurade velia din, ta bla na tɔ̃ vɔ Awurade ne ɛbɛtwaa kpukpui mu n'anim, na atɔ̃ tsɔ ɔpaee yi mu sɛ, "Yah, adelia Yah, Awurade, Awurade, eye Yehowa ɖi va alilikpo me eye wòtsi tre ɖe egbɔ le alilikpo le afi ma eye wòɖe gbeƒã Yehowa ƒe ŋkɔ eye Yehowa va na ɔde amumuyɔ ne mmarato va ne tɔ bɔne kyɛ, na enu va to eŋuti yi ɔma ɔbɔnefoɔ nnie." Remember, ɖe megbe remember in verse 1, God had extended an invitation to ɖe Moses gbeƒã and bena asked him to hew two tables of stone like unto the first abe which ale he si had ke broken, Mawu gblɔ so that na he would Mose be write nekpa kpe ve upon nyuie those tables eye the wòatsɔ words ɖɔli that were in gbãtɔ the si ke wògbã la first tables. Wɔbɛka yɛ nkyɛmu baako na Awurade aka kyerɛ Mose sɛ ɔnsene aboɔ wòatsɔ ɖɔli gbãtɔ si ke wògbã la si ke nye ekpe gbãtɔwo gbãtɔ eveawo Moses la was angry at sin, at the idolatry. Mose la edo dɔmedzoe esime ke wòkpɔ Israelviwo And he ge le dumped dzime the two, first two trɔ̃subɔsubɔ tables me upon the stony ground and broke them. eye etsɔ kpe veawo si ke Mawu tsɔ nɛ le to la dzi la A minister eye numerously wògbã said wo le Moses kpea was the to me first person to break all the Ten Commandments at once. eye Mose nye ame gbãtɔ si ke gbã ese ewo ewoawo The directive God gave to Moses eye ɖoɖo si ke Mawu tsɔ na that he Mose should come la up, make two new tables of stone, enu va yi eye be migatsɔ so that he ekpe will write again nekpa the words of ekpe the eve first bubu stones. eye wòaŋlɔ nu si ke woŋlɔ ɖe kpe eve They gbãtɔ are dzi an ɖe kpe eve indication siawo of dzi divine pardon, eye sia ɖe fia bena an answer Ma to Moses' Mawu tsɔ intercession. Israelviwo ƒe nu vɔ̃ kewo And because of to this, Mose ƒe kokoƒoƒo God me is saying that He eye will show Mawu mercy as He has been showing mercy all along. Mawu eɖea nublanukpɔkpɔ ɖe He fiana showed ne mercy míawo to hã Noah. míekpɔ He showed nublanui na mercy to mía Abraham, Isaac, and Jacob. mía nɔviwo eve Noa nu By His eve mercy, He Yakob sent nu Christ to die for our eye sins. to be nublanuikpɔkpɔ me la Yesu ku ɖe míaƒe nu vɔ̃wo The ta gracious character of God will not leave us vulnerable before the enemy. eye Mawu ƒe nɔnɔme And His long ameveve ƒe suffering nɔnɔme has la endured menye for be us, though we are sometimes too slow to nuvɔ̃wɔla wòa understand aku le God's eƒe purpose nɔnɔme for o. our lives. Egaɖome la mí mesena Mawu ƒe ameveve He kple eƒe forgives all our taɖodzinu le iniquities, míaƒe agbo me eye our tsɔna míaƒe transgressions and vodadawo sins. kena mí tsɔna míaƒe nu vɔ̃wo kena mí God also Mawu la projects himself as a God edza of judgment eɖe eɖokui fiana abe ʋɔnudɔdrɔ̃ ƒe Mawu ene and an impartial judge enye Mawu si ke mekpɔa ame ŋkume o who calls on all nations to repent, eye eyɔ dukɔ katã va dzimetɔtrɔ to me repent from their transgressions be or woa be cast into woatrɔ hell. dzime tso woaƒe nu vɔ̃wo katã Another gbɔ evidence of God's renewed mercy eye towards Israel can be seen in the promises of his wonders. eye míekpɔ ale si ke Mawu tsɔ Israelviwo ƒe nu vɔ̃ kewo He eye said he wògba ɖe will eƒe make them a dzesi new fia wo covenant. ebe yeawɔ nubabla He yeye kpli promised wo to do edo unprecedented ŋugbe na wo miracles. be yeawɔ nukunu Here you are, kunu here I tɔxɛ le am. wo dome We are all teƒe sia witnesses of or míeva to the ɖo great miracles the Lord is eye performing in the míekpɔ midst of his gome le people. nukunu gãwo si ke Mawu wɔ ɖe yeƒe dukɔ la dome And as we keep on praying, eye míele more gale marvels gbedodoɖa and dzi be wonders will dzesi pour gãwo upon this kple congregation nukunu and gãwo ne worldwide dzɔ in le mía Jesus' dome le name. Yesu ƒe ŋkɔ me. Ne nnwuma kɛseɛ ne n'anwanwa adwuma no agu yɛn so wɔ Yesu din mu. The unchanging God has eye been Mawu doing si ke marvelous metrɔna o things la through his awɔ nu servant gãwo Pastor Dr. W.F. to Komoyi. yeƒe nyanyuikaka la dzi Akoa so ɛne ɔsɔfopanin ɔsɔfoɔ kum yi so na ɛyɛ anwanwa adwuma Right yi. from Thursday Efi n'ano eye tso till aka yɔ ɖe agbe yesterday, la we have seen an fi ɖe agble avalanche va of se ɖe miracles. Etsɔme me ɖa míekpɔ A nuku great torrent and gãgãgãwo outpouring of wonders and signs. eye míekpɔ dzesi kple Greater things are amlimadɔwɔnawo. coming. Nu gãwo gale mɔ dzi Greater things gbɔna. are ahead. Mawu nu gãwo Greater gale mɔ things dzi are going to gbɔna. happen to us in Eye nu Jesus' gãwo name. adzɔ le míaƒe agbowo me le Another Yesu ƒe evidence ŋkɔ me. of God's renewed mercy, the third one, is Dzesi bubu that bena God said he Mawu would defeat the enemy wɔa nations eƒe which nublanuikpɔkpɔ yeye la. encompassed the children of Israel. Deɛ baako a ɛtɔ so mmiɛnsa a ɛma yɛhu sɛ Nyankopɔn yɛ mmɔborɔhunufoɔ ne sɛ, ɔhyɛ Israelfoɔ bɔ sɛ, ɔmo atamfoɔ no, ɔbɛdi wɔn so nkonim We'll ama take the third question. Mía ayi State ɖe the evidence that biabia Israel's etɔ̃lia dzi. sin have Aleke been Israelviwo forgiven. What are, ɖo what are the evidences? ɖo yɔyɔ hena nudzɔdzɔ la ŋuti State the evidence eye that Israel's aleke sins have been forgiven. woanɔ na woanɔ na egbe Do you have any xɔsetɔwoe. response? Aleke Israelviwo ɖo Evidence yɔyɔ that Israel hena have nudzɔdzɔ la forgiveness. ŋuti Yeah, from eye the first aleke point, woanɔ na egbe I learned that xɔsetɔwoe. God will Teƒe defeat gbãtɔ la, the enemies of Israel. Mawu He will la fight against those eɖo who fight against them, Israel and he ƒe will oppose them that oppose futɔwo dzi his children. eye And tsi te I ɖe also dukɔ learned si that ke tsi te ɖe yeƒe our dukɔ la God ŋuti will also bless us like eye he Mawu delivered yra his wo servants, his eye patriots, Abraham, Moses, and all those that sinned against him. He still showed mercy upon etso their life. kawo So when eɖe wo abe God esi ke woɖe want to Abraham, Isaac have mercy kple upon our life, he Yakob fights our ene enemies and then eye he destroyed all those who want to ame destroy sia the ame si things ke of tsi te God. ɖe wo ŋuti la, Aƒetɔ wɔ aʋa kple wo elabe gblɔ be yeawɔ aʋa kple wo ketɔ eye ame si ke yra ayra wo la mayrae, ame si ke aƒo fi de wo la maƒo fi ade. Biribiara a ɛhia wo sɛ ɔde bɛma wo. Wei kyerɛ sɛ Nyame, ɔde kyɛ yɛ a, Thank you very much, our brother. Akpe nɔ kaka. At the end of the 40th day of Moses being in the presence of God, he came Le down. ŋkeke blanea megbe la, míakpɔ Mose la Verse 29 eɖiɖi of va. chapter 34. And it came to pass when Moses came down from Mount Sinai with the two tables of testimony in Moses' hand, Eye when he came down from the mount that Moses was ŋkeke not, that the ade skin of his face shone while he talked with them. Eti aduasa nan nkyɛmu du aduonu nkron na Mose firi Sinai bepɔ no so siane no, na adanseɛ apon mmienu no kura ne nsam. Na ofiri bepɔ no so esiane ofiri bepɔ no so sianeeɛ no, na Mose nim sɛ ɔne Awurade ɛkasaeɛ. At the end of the 40th day, when Moses came down, he Esime ke himself Mawu was ɖi not tso aware that etoa his dzi face was ŋkeke shining. bla ene megbe la, míakpɔ Mose His ƒe mo face nɔ became keklẽm. luminous, Yeƒe mo nɔ radiant, keklẽm, enɔ keklẽm shining, ŋutɔ glowing with the eye glory of God. Mawu ƒe ŋutikɔkɔe And it's nɔ our ya ma prayer dzi. that all of us, by Esia the nye time we míaƒe are leaving gbedodoɖa this place, bena our esia si faces ke will be mía shining with adzɔ the glory teƒe of sia la, God Mawu in ƒe Jesus' ŋutikɔkɔe name. wòazẽ le mía ŋuti, wòanɔ mía ŋuti le Yesu ƒe ŋkɔ me. Quickly to point two resources for the tabernacle and the appointed workmen. Akpa velia, Nneɛma pa anaasɛ sika a wɔde yɛ ntomadan no ho Here we see nuwɔamesiwo Moses asking the children of Israel, nunɔamesiwo chapter 35, nunɔamesiwo to hena make an agbadɔ la offering. tsotso kple dɔwɔlawo siwo tsiã. And they responded enthusiastically. Míekpɔ esi ke The wo question is coming. woyɔ What was amewo be Israel's woa response atso to agbadɔ the la, offering for the wo tabernacle? What was na their ɖo ŋuti response? kaba. Maame musa sɛ bere a Israel ɛtee sɛ wɔn bɛboa na yɛnsi ntomadan, deɛ na wɔn yɛɛyɛ? How did they respond to the call to Ɖeke offer? wona ɖo ŋuti hena That's in nudzɔ chapter Israelviwo 35. na ɖo ŋuti na agbadɔ ƒe nudzɔdzɔ mahã. Aleke Israelviwo wɔe ɖo? They give willingly. They were not Míekpɔ forced. They be just give from their heart. Israelviwo wona nu faa, womezi wo dzi hafi wona nu o, ke wona nu kple edzi. Israelviwo Thank you na very much. kple They akpe gave na. enthusiastically Wobe and wona nu kple spontaneously. lɔlɔ̃nu Nobody faa, forced them. wona And nu here we kple are. awuyayɛ. The Lord needs offering. He Eye needs our support for Mawu the la great project of evangelization, ehiã world míaƒe evangelization, asidede the doa great me project of church hena building. And I pray that we will be dɔgbedede like the gã children la of ƒe Israel. So dɔwɔwɔa. shall we also offer in Jesus' Eye abe ale name. si ke Israelviwo wona nu kple dzidzɔ la, nenema ke nenema ke míawo hã mía ana nu Finally, na Mawu ƒe dɔwɔwɔa le Yesu ƒe ŋkɔ me. finally, the third and the last point. Eye akpa etɔ̃lia, Fabrication of the tabernacle agbadɔ la tu materials. agbadɔ la nuwɔwɔ, Moses hit the ground agbadɔ running la when God asked him. to build or construct the tabernacle, he, he got the offering and then he got two men, Bezalel Eye- and Aholiab, to spearhead the work of reconstruction. And they, they, took it, they took the challenge and they started the construction. Berɛ a Mose tee ara sɛ ɔntu- ɔnsi ntomadan no pɛ na ɔfrɛ Bezalel ne Aholiab sɛ, "Ei, mo na Awurade afrɛ mo sɛ mommɛyɛ o, nti mommra na mmɛboa ama ɔde ɔmo yɛ adwuma no." They were gifted with the Spirit of God. Eye míekpɔ bena Mawu tia All ame ministers of ame the na gospel agbadɔa today ƒe should seek to build ŋdɔwɔwɔ the body eye of Christ míekpɔ through bena sound etsɔ teaching of God's word. Mawu tsɔ eƒe gbɔgbɔ de wo katã dzi. Eye míawo hã la, míekpɔ egbe be ame si ko le Mawu ƒe dɔa me la, We should Mawu not tsɔ eƒe allow the gbɔgbɔ Great do woa dzi Commission to become the eye Great wole Commission in Mawu our nya lives. fia mí. Tena hɔ ma ɔsoma adwuma kɛseɛ no ɛbɛyɛ adwuma a yɛgya to hɔ a- akansi. The task the Lord has given to us Eye is si to ke Mawu tsɔ na evangelize the mí world. be míawɔ dɔe nye be enye Our fifi ebe commitment mía should aɖe be gbeƒã without nya question. nyuia ne amewo katã We need to eye have eyi mele zeal, mía great si o zeal and a eye sense of míɖo la urgency. abi abi awɔ dɔ aɖe gbeƒã nya Question nyuia five, what should be the eye level of biabia our commitment enelia to the Great nu ka Commission? ƒe fe míenyi ɖe míaƒe aƒelikawo siwo What should be the level siwo of our mele commitment to Kristo the Great Commission? me o la nu ka ƒe fe míenye ɖe míaƒe aƒelika siwo mele Kristo We me can o see la that our commitment should be without questions. We should go straight and do the work. And as we do that, God will bless us in Jesus' name. eye dɔ si ke kpɔ ŋkume na mía nye míayi wo gbɔ míaɖe gbeƒã Kristo We'll ƒe add the tsitretsitsi ƒe last nya but one nyuia question. afia wo. What are the responsibilities of that God has given to gospel ministers? What are we expected? As eye ministers of the gospel, abe what are our abe responsibilities? nyanyuikakalawo ene la ame si ko ɖea gbeƒã Mawu ƒe nya la dɔ ke kpɔ ŋkume na mí mahã dɔ Our ke kpɔ ŋkume responsibility is edɔ si to ke preach kpɔ the ŋkume na mí truth le be in the míaɖe word of gbeƒã God nyateƒea and ne build the amewo church of God eye with míatso holiness in the Lord. Mawu ƒe Amen. ha la le God bless you, our kɔkɔenyenye sister, for that kple good answer. dzɔdzɔnyenye me As I draw the curtain on this lesson, eye ne may I míakpɔ hasten to nusɔsrɔ̃ sia la remind all of us about míaɖo the ŋku edzi great be work and the depth that is ahead of us. be edɔ gã ɖe kpɔ ŋkume na mía dometɔ ɖe sia ɖe Paul put a woe upon his head if he failed to preach the gospel. eye ma Paulo la tsɔ edɔa de eɖokui dzi He be said yeaɖe if he did gbeƒã not nya preach nyuie na unto amewo the katã barbarians and also the Greeks, he was ebe a debtor. ye yemenye Helatɔ kple We owe every unsaved Hebritɔwo person the ƒe gospel. yemenyi fe ɖeɖe na ɖe Hebritɔ kple Helatɔ ŋuti o ke You will not owe any man anything. ye nye nye fe ɖe Let's ame take the sia last ame question, ŋuti then we pray. eye What debt do mía we owe our neighbors who are not in Christ? That's the final question. eye biabia mamlɛa nye be nu ka ƒe fe míenyi ɖe mi What debt míaƒe do we owe? aƒelika Quickly, let's siwo take mele it. The last Kristo question. me la There's a hand there. Can Kristo come up. me o la Give the ŋuti. answer. Paulo be yenye fenyila yenye fe ɖe ame What si debt do we ko owe me our neighbors who are not saved? We owe tsɔ our woƒe neighbors the gospel. agbe We na have to preach to them and bring Yesu them to la the ŋuti. Almighty God. God bless you, our sister. Eye efe si ke míenye ne míaƒe aƒelikatɔ ŋuti nye be mía aɖe gbeƒã nya We'll nyui na wo rise on our katã. feet as we pray. Míatsi tre mía afɔ dzi míado gbe ɖa. Let's remind us of the inspiring lyrics of the gospel hymn, To the Work, to the Work. Let's take it to the Lord in prayer. Míatsɔ nusɔsɔ sia tsɔ yi ɖe Mawu ƒe We are the ŋkume. servants of the Míawoe living nye God. Mawu gbagbe ƒe Let us follow the subɔlawo. path that our master has trod, that our Father in the Lord is treading. Let's follow that pathway. Míado gbe ɖa eye mía We must azɔ devise abe strategies nyanyuikakala ene. Eye and míayɔ keep fũu working kple till the master aɖaŋu comes. be You must occupy till he comes. Let's go to the míanye Lord in prayer. gomekpɔla le Let's open our mouth unto dɔgbedede the ƒe Lord. dɔ gã sia me. We have Míado gbe seen na what the children Aƒetɔ. of Israel did. Míekpɔ nu si ke Israelviwo They wɔ sinned, but they returned to the Lord. eye wowɔ nu vɔ̃ And trɔ God gbɔ va showed His Aƒetɔ la mercy and gbɔ compassion towards eye them. Mawu ɖe yeƒe If you are nublanuikpɔkpɔ here kple be and there's a break dɔmenyonyo between you fia and wo God in relationship eye ne le teƒe sia eye as a result of any sin, wo wɔ nu vɔ̃ ɖe Mawu ŋuti la trɔ and gbɔ as va a church, eye wòa as the axɔ body na of wò. Christ, abe As hame gospel ene la ministers, abe we Kristo should ƒe take it ŋutilã as a ene great point abe Mawu subɔla la that we will subɔla ene la build the church, the body of Christ, on Míeɖo la sound doctrines, sound atu Mawu scripture. ƒe ha le kple eh, ŋɔŋlɔ We should kɔkɔeawo also support míatu the Mawu ƒe work of ha God with our offerings. kple le kɔkɔenyenye In me eye Jesus' míawɔ name Mawu we ƒe dɔa pray. eye míatsɔ míaƒe gawo The míaƒe amen can be nɔamesiwo better. de In Mawu ƒe Jesus' dɔwɔwɔa name we me pray. le Yesu ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa Thank le you, Father, for, fofo for akpe your na wò illumination you have given unto bena us. ne We have kɔ gone nu through me your na mi word. dzia Allow your word to go eye through us. ne All the le wo decisions nya we la have me taken, ɖe mɔ be we wo put nya them la into wòage action ɖe in mía me Jesus' eye wo nya me name. tsotso ɖe sia Thank ɖe you si for the ke ne answer. wɔ na mí la For in na míakpɔ Jesus' gome le name eme we le pray. Yesu ƒe ŋkɔ míedo gbe ɖa le Amen. amen God bless you. Can have your seat. Mawu ne yra mi minɔ anyi faa. was lost, but he brought me in. Oh, his love for me. His love for me. The sun sets free. Oh, it's free indeed. I'm a child of God. Yes, I am. Free at last, He has ransomed me. His grace. Praise the Lord. Let's be on our feet as we take our program sheet and turn to page 3. There shall be showers of Eye blessing. Mía adzi ha le ɖoɖogbalẽa dzi. There shall be showers Yayra of ƒe blessing. tsidzadza. This is the promise of love. There shall be seasons refreshing sent from the Savior above. There shall be showers of blessings, precious reviving again. Over the hills and the valleys, sound of abundance of rain. Showers of blessings, showers of blessings we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Sound of abundance of rain, showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are holy, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing. Send them upon us, O Lord. Grant to us now a refreshing. Come and now honor thy word. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing. All that today they might fall. Now us to God we confess sin. Now us on Jesus we call. Showers of blessing, His will. Showers of mercy, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Praise the Lord. The time has come for us to worship the Lord, Kafu na exalt His Aƒetɔ. name, glorify and adore Him. Our God is great, Mawu the kafukafu God ƒe over all yia. the earth, and all the ends of the Mawu earth to bow lolo. before Him. Open your mouths and Ame si glorify the ke name of the Lord. nye xexea katã ƒe Mawu. Bɔbɔ wo ta eye nàtsɔ akpedada na Aƒetɔ le gaƒo sia me. The psalmist tells us in Psalm 96 and in verse 6, he says, Honor and majesty are before him, Ebe strength and bubu beauty kple are in dodoɖedzi sanctuary. Give eye unto mi the ge ɖe Lord, eƒe all ye agbadɔ kindreds of the agbadɔ me people. kple Give unto the aseyetsotso. Lord glory and Mitsɔ bubu strength. kple Give unto the Lord the akpedada na glory due Yehowa. unto his name. Mitsɔ bubu Bring na an eƒe ŋkɔ offering kɔkɔe and la. come into his courts. Mitsɔ As we bring the offering of praise and the miatsɔ worship and ŋdzɔdzɔwo va adoration, we want to Aƒetɔ ƒe exalt the ŋkume. Lord and magnify him Eye for the míatsɔ many wonderful bubu things he kple has wrought in our ŋutikɔkɔe midst na since this Aƒetɔ program began. be enɔ mía dome tso gake me ɖoɖo sia dze gɔme. Kɛse a wayɛ nti, ɛfiri sɛ yɛhyɛ dwumadi ase nneɛma nwanwasoɔ ne nsɛnkyerɛnne ahodoɔ Awurade ayɛ nti ne yɛde aseda ne ntontom ne ɔsɔreɛ kɔ Awurade anim. We were all witnesses to the igniting of the Míenye flame on Thursday, ɖaseɖilawo and then on le Friday we saw the edzo si we ke nɔ saw bibim the, tso the Yɔragbe. gathering storm. We saw what God was doing Míekpɔ nu si in ke the Mawu gathering wɔ momentum. le míaƒe We saw it on takpekpea Friday me. yesterday, Míekpɔ what God did in Fiɖagbe the la, acceleration. míekpɔ ale And si today ke being Mawu yi dɔa Sunday, dzi. I want to assure and believe Eye that it's egbe going si to be ke kɔsiɖa gargantuan. We la, want to tell the Lord medze our hearts mato are nɔ open bena to Mawu receive the agawɔ blessings wu you have prepared for us. eye And míakɔ we are míaƒe ready, asiwo O dzi Lord, to be bless you for your míaxɔ might yayra and si ke power. Mawu dzra ɖo ne mí eye míato na Mawu be míesɔ gbe hena wò yayrawo xɔxɔ. Mununkum kataa yɛ so ɛnu a yɛgyina ehu deɛ sii yɛ ɛnɛ kɔsi yɛ ɔbɛyɛ anwanwadeɛ ɛnɛ bɛkyɛ deɛ wayɛ da biara wei na mɛyɛ de aseda ne ntontom kɔ Awurade anim asɔre no sɛ nea wayɛ nti. In Jesus' name Le we Yesu ƒe pray. ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. I believe you know that offering is Mexɔe part of se our be service to the Lord. nudzɔdzɔ la ele míaƒe It's time for us to ele dip our me hands into our bags, eye into our pockets, míatsɔ míaƒe asiwo de So we míaƒe can give gowo to me the kple glory míaƒe of akpe God. akpeteawo me. Míaɖe adzɔnu kple nuwoliawo The Bible tells ɖo us go very clearly in Luke chapter 6 eye Luka ƒe agbalẽ ta ade and in verse 38. It said, Kpɔkpɔe Give. And it blatɔ̃ vɔ nyi ebe give into your bosom. For with the same measure that ye meet withal, it shall be measured unto you. This morning, there's a blessing prepared for you. Mina eye woana mi dzidzenu nyui siwo te eye wòʋuʋu wògbã go la, woatsɔ aɖo miaƒe akɔ elabena dzidzenu si mietsɔ dzidzie la, eya ke woatsɔ Take your adzidzee ne offering, we are miawo going to hã. pray. Miatsɔ miaƒe adzɔnukpɔnuwoliwo ɖe Father dzi in heaven, míado we gbe are ɖa. grateful unto you for this Dziƒo Mawu wonderful míede day. akpe na wò ɖe ŋkeke tɔxɛ sia ta. We bless your name for your glory Míede already akpe here with na wò us. elabe wo nèle mía Thank you dome. for blessing Míede our akpe hands and na wò our be hearts with the work we do. nèyra míaƒe asiwo kple míaƒe asinudɔwɔwɔwo. For which you commanded us to bring an offering eye into your presence and never míeva do appear before you míeva do go be empty-handed. míatsɔ míaƒe enuwolia kple adzɔnuwo ɖo ŋkuwò me elabe This nègbɔ morning we míegava submit to ŋkume you in asi bubu. obeying that command. Esia dzie míewɔ le. That as we give, you Wò will give nya la back nu unto us. míedo gbe ɖa be Far, far, far beyond our expectation. na aɖo teƒe na mí Confirm your words wu today. míaƒe That our mɔkpɔkpɔwo joy be full in you. eye wɔe na mí In be Jesus' míaƒe name we pray. dzidzɔ wòagbã go le me o. Le Yesu ƒe ŋkɔ me The míedo gbe ushers ɖa are le. going about with the offering bags. Please open your eyes and ensure that you have dropped in your money. Eye ʋu wò ŋku eye nàtsɔ ga wò nudzɔdzɔa da ɖe nudzɔgba me. Upon his people. Today there will be a grand visitation. Egbe la nye The powers ame of heaven will srasakpɔ gã descend. eye And the glory of the ŋusẽ Lord aɖe will tso overtake dziƒo you. eye Mawu ƒe ŋutikɔkɔe Will anɔ clothe you dziwò with righteousness and with power. eye atsɔ eƒe dzɔdzɔe kple ŋusẽ Continue atsɔ to dziwò. attract the blessings of God to yourself as you pray and commune with Him. The Lord will not pass you by. Eye nɔ Mawu ƒe ŋkume Open eye your mouths and nàbia pray. yeƒe ametakpɔkpɔ kple yeƒe ŋusẽ eye Mawu ma ato ŋutiwò ayi o yi ɖe gbedodoɖa dzi. I believe we are done. Mexɔe se be míewɔ vɔ. Let's continue to bless the Lord. Míayi We cannot akpedada dzi na overstretch the Yehowa. blessings of God. They are far beyond what we can reach out for. And this morning our cups will be Eye- full and running over. Father, we thank you this morning for the Fofo blessings míede you have akpe granted na wò us through your ŋuti ya word. na yayra si ke su mía si to wò nya la Thank me. you for the offering, the tithes that Akpe God na you wò have brought ne into the storehouse of the Lord. enuwolia kple nudzɔdzɔ, adzɔnuwo dzɔdzɔ ta. I pray that your blessings will Míedo flow gbe back ɖa to the be lives of wò all your children yayra according to your good promises. nesra ɖe wò dukɔa dzi le wò ŋugbedodo la nu. May you have your way in our lives today. Aƒetɔ, wɔ ŋkɔ na nu In sia nu Jesus' le mighty míaƒe name agbewo me we le pray. Yesu ƒe ŋkɔ me. Le Yesu ƒe ŋkɔ Amen. míedo gbe ɖa le. Amen. Praise the Lord. Kakafo ne Aƒetɔ. Praise the Lord. Kakafo ne Aƒetɔ. Please, you can sit down as we go into these announcements. Míate ŋu ana ye míase nananyanya We thank the siawo. Lord very much for Míede what akpe na He has Aƒetɔ done for us enu si since the ke wɔ beginning na of this mí program. la ta tso kaka esime ke míedze ɖoɖo sia gɔme. We want to welcome Míedzi everybody be present míedo wò zɔ na for mía this dometɔ ɖe sia global ɖe Sunday va worship. ŋutia ƒe subɔsubɔ gã la me. Members and non-members of Eye Deeper Life, hameviwo you are very kple much ame si welcome. kewo menye hameviwo la, miawo katã We want to remind you that Miawoe after the zɔ. service of this Eye morning, the ŋdzi crusade ma na continues mianya in be the evening at ne 4 míewu p.m. ŋdzi sia ƒe subɔsubɔ nu la, dutoƒomewo nyakaka ayi edzi wòtrɔ kpa dzi ga ene. The ministers' conference will Eye continue dɔwɔlawo on ƒe Monday bɔbɔ la morning, 6 ayi edzi a.m. etsɔ at ga Royal ade House Chapel at Kaneshi. le míaƒe tsɔtsikpawo me. Ɛkyena dwoa anɔpa nnɔnsia na yɛahyɛ aseɛ wɔ ahemfie Royal House ɛwɔ Kaneshie. In the evening will be crusade at Eye this wòtrɔ place, kpa dzi la, Independence Square, the Alpha location. dutoƒomɔnyakaka aga yi edzi. And the crusade will finally end on Dutoƒomɔnyakaka Tuesday la awu evening enu as bra we ɖe agbe. finish the ministers, Wòtrɔ ga ne. church workers, and professionals conference Eye on ŋdzikpa dzi la, Tuesday morning. dɔwɔlawo ƒe bɔbɔa kple pasɔwo kple tsɔtsidɔlawo ƒe bɔbɔ si ke míewɔna We na wo want you la to continue to ave eme. invite people to all these Míanɔ programs edzi, we have míanɔ made amewo mention kpem of. na gododo gã siawo. We want to encourage all the Míado people ŋusẽ ame who sia ame surrender themselves si at ke the Alpha tsɔ location here and every eɖokui part ɖo of the anyi globe that eye le there xexea is going katã to be me la, a lunch hour with Jesus at mía anɔ kplɔ̃ ŋuti 1:30 kple in the Yesu pavilions at the Alpha location le and in ga the ɖeka other kple places afã of the world where you'll be directed to. le teƒe It sia is very, teƒe. very important. The Esia le GS, the vevie convener ŋutɔ. of the program, Nyanyui has kaka a la special letter for you and other ŋlɔ agbalẽ materials, ɖo ɖe mi scriptural kple materials to really enhance your decision Ŋɔŋlɔ kɔkɔea and ƒe establishment in agbalẽ the Lord. aɖewo wotsɔ ɖo anyi be woatsɔ na mi le teƒe ma. Sɛ wɔafa Kristo kra agye nkwa no, sɛ awia yi, Nyame yɛ adom a dɔnko pɛpɛɛpɛ, yɛbɛyɛ abaaforɔ nhyiamu ama mo ɛwɔ me benkum so ɛsoro hɔ, sɛdeɛ da biara ɛba a yɛyɛ no no. Na mepa wo kyɛw, woammu ne sɛ agorɔ bi ne yɛdie, ɛyɛ aniberesɛm pa, ɛbɛboa wo. Nyame adom ɔsɔfopanin nso ani gye ho sɛ ɔde akyɛdeɛ soronko ɛs ma yɛ sɛ yɛmfa mmerɛ wo, ɛsiane saa gyinasi a woasi no nti. Boa yɛn na bɛhyia yɛ hɔ, na wo nsa ka w'akyɛdeɛ bi. If you are watching online Ne and nele you gave mía your life ŋkɔ to sem Christ after the le pastor's message in all the aɖaŋdemɔwo evenings dzi of the crusade, eye there is a mele link mele teƒe si ke wole wɔ gckhq.org. dutoƒomɔ nyakaka le o la, Connect below ne nèkpɔ your ekran prayer. ekran Click dzi it la, and fill the form nàkpɔ be so we can assist you woŋlɔ further lia in your ɖe new walk woŋlɔ with nane ɖe Christ. gɔme eye Also, nua if you are eva le listening yiyim by na the radio or television aklike ɖe and dzi you just eye gave your afi life ma to la Christ in any agbalẽ of ɖe the la days of the ʋu na wò crusade, eye send naŋlɔ your ŋkɔ wò name, phone naŋlɔ ŋkɔ number, gba kple and wò your location mɔƒoka address ɖe by afi ma SMS or eye WhatsApp to plus 2 woa 3 a 4 ato 9 edzi 1 woa 5 ayɔ wò 4 4 eye woaɖo 4 dzegba kpli wò 9 2 6 ena wò 3. tsutsu That's ɖo the kple wò international keɖeli headquarters le aƒetɔ phone number. la me. And in Alpha location in Accra here, we have plus 233 55 245 1955. That's the Ghana GCK Secretariat. Baabi The- a wowɔ bi a wotie me, sɛ woyɛ wowɔ ha na wode wo ho ma Kristo anaa afidie no so na wode wo ho ma Kristo anaa radio so anaa mpo wo phone so a, na wopɛ sɛ yɛboa wo anaa ɛyɛ sɛ yɛboa wo nti, wohia sɛ wobɛfrɛ yɛn a, Ghana nɔmba no yɛde too dwa no, ɛna wokɔ abaafoɔ ntentansoɔ no so so a, no nso yɛde asɛm no too dwa wɔ hɔ. There will be a special online banquet for all those watching online who gave their lives to Christ on Sunday, 29th April, that is 2023. More details about this will be sent to you. The pastor will be delighted to have you join the special banquet that will take place on Sunday, 29th, at the various locations that you'll be directed to. Baabi a wowɔ biara na wɔtwe sɛ nnɛ, mo a mode wo ho maa Kristo nyinaa, berɛ a nhyiamu yi kɔ so, baabi a wo a wofaa Kristo biara, yɛbɛbɔ dwa na yɛne wo ahyia na yɛatɔ pono na yɛatɔ nsa didi. Baabi a wowɔ biara, bɔ mmɔden ara sɛ wobɛte yɛn nka na woaba hɔ bi. Announcement from Life Media, GCK package. All the past and present GCK crusade and ministers conference messages preached by Pastor Dr. Le W. Kumuyi dzotoƒomɔ nyakakawo available ƒe in customized bɔbɔ si ke flash wowɔ drives na and SD kplɔlawo la card formats. The messages are also available for Mawu nyawo download la into mobile devices. wole Visit Life Media Sales dzidzimɔkpɔnuwo Stand dzi for alo your copies. aɖaŋdemɔwo dzi. Ne miedi be mia ase wo la, miate ŋu ayi aɖaŋuɖemɔwo dzi eye miate ŋu a download wo. Ne mieƒle wifi biedzẽ ɖeka ko la, miate ŋu a download wo le aɖaŋuɖemɔwo dzi eye miagate ŋu atrɔ ase wo le miaƒe aƒewo me. Dr. Samuel Ofori Onguna, retired economist, World Bank. You are welcome, sir. Honorable Ahmed Ibrahim, Member of Parliament, Banda Constituency. Honorable, you are welcome. Mrs. Gifty Andor, Headmistress, Accra Girls High School. Mama, you are welcome. And we also have National Overseers of Deeper Life from Liberia. We have also Overseer from Zambia, Sierra Leone, and some pastors who joined them to the program, and also all the Deeper Life regional, divisional overseers, and all Deeper Life pastors, you are very much welcome. At this point, we give Le ɖoƒe chance sia few me la, minutes to our honorable minister to greet his children at the crusade. Thank you. God bless you. míaƒe dudɔnɔla bubutɔ be wòatsɔ eƒe gbedoɖame na yeƒe dzomeviwo. Praise the Lord. Kakafo na Praise the Aƒetɔ. Lord. Kakafo na Aƒetɔ. Thank you very much, Akpe na Reverend. mi kaka. I wish to stand on the existing protocols established here. Eh, And mele to be say I míatsɔ thank you so míaƒe much for the bubume opportunity gbedodo to ava teƒe worship sia. with you, although briefly, but Eye I'm privileged to be here. mɔnukpɔkpɔ wònye nam bena menɔ te ɖe miaƒe ŋkume be makpɔ gome le subɔsubɔ sia me. Yesterday I was here Tsɔ va yi with la our menɔ Muslim community, menɔ va And I- teƒe sia gba kple Moslimtɔ ƒe and I hatsotso. learned something that Eye touched my heart. mese nane si ke wɔ dɔ le nye dzi me. Indeed, I was informed that Eye wogblɔ nam they be had a program clash with your program here yesterday, be and you ceded the opportunity to them and even allowed them to use your facilities to broadcast to their congregation. be mina wo mɔnukpɔkpɔ be wo hã wowɔ woaƒe ɖoɖo eye wo katã eh, wo wo This is wo an wo wonɔ anyi kple expression mi. of compassion, Esia and nye I'm so grateful as nublanuikpɔkpɔ Christians we ƒe understand nɔnɔme that eye the meda kingdom akpe of na Mawu heaven be of God is with us, dziƒo and eh, we have to be compassionate Kristo and ƒe also hame la caring, se gɔme and be also love each other, Mawu and ƒe also fiaɖuƒe share la things me together. mama o ke enye be woama nugba kple wo nɔviwo be míawo katã míanɔ dzu a asubɔ Mawu. In Matthew, the gospel tells us to be the light of this earth, Eye and le also Mateo we ƒe are the agbe me salt la, of the earth. gbalẽ me la, wogblɔ na mí be míanye xixeame ƒe kekeli. If we lose our saltiness, we are worth nothing, and it will be thrown away and trampled upon. Eye míakpɔ be la le nuwo katã me la, mímenye naneke o. And Eye so naneke Christians mehiã have be a singular duty to mía have an agenda anɔ for kame God, tem a o. time Eye for dɔ God, si ke si and ke God's kpɔ ŋkume na purpose should Kristo be in our lives. Kristotɔwo la enye be woaɖe gbeƒã Mawu nya, woanɔ Mawu nya me eye Mawu nya woanye viɖe na ame mamlɛawo hã. I'm a Christian, Menye Kristotɔ born again as e- well, eye mexɔ gbɔgbɔ dzi. and we have to have an agenda, as I said, and make sure that we love our neighbors, we Eye share, we care, dɔ si ke kpɔ and we ŋkume na also mí be serve míalɔ̃ each other. mía míalɔ̃ mía haviwo, mía nɔviwo eye mía akpɔ mía nɔewo dzi. An occasion like this reminds me when I was a child Le and my teƒe mother sia used la, to go to camp e- meetings eɖo and we ŋku used to go eɖo along. eɖo So ŋku it's a nane time dzi to nam refresh bena our mind and get back to God's enɔ nye path and esime ke ways. menɔ ɖevi me la enɔ nye vana teƒe sia va kpɔ gome le subɔsubɔwo me eye eyi su asie be hã maɖo ŋku nɔnɔme sia dzi eye nye hã mawɔ dɔ And ku this ɖe is what neneme we are ŋuti happy in government to see Eya that ta both dzidzɔ Christians and Muslims get together edz- and we have to edzidzɔ worship our Lord and bring eh, the blessings on the dumemegãwo nation. be mɔselimtɔ gbakple kristotɔwo va nɔ teƒe ɖeka eye wodo gbe ɖa be yayra ne ƒo go ɖe dukɔa katã dzi. We have a responsibility to our citizens and Dɔdeasi we would wokpɔ accomplish ŋkume na that. be We may not míakpɔ go the dzumeviwo straight dzi path sometimes, but be eye patient with us. We will still get ga there ɖewo and me we o la will try and mi get there for mewɔna everybody's nuɔ good. nyuie o ke mi gbɔ dzi ɖe ble o mi xɔe na mi nene eye nu sia nu aɖɔ ɖo nu sia nu ayi ɖe nɔnɔme nyuietɔa dzi le Yesu ƒe ŋkɔ me. Finally, I want to call Eye on all nye of us to ƒometɔ pray for our president, Nana medzi be Addo Dankwa Akufo-Addo, mia ado and gbe the ɖa ɖe vice míaƒe president and the ministers of president state ta and the Nana parliamentarians and all of us in Akufo-Addo Ghana. We need ta lots of prayers eye because hiã without gbedodoɖa prayers, we are geɖe nothing. eye gbedoɖa me nɔnɔme la mi menye naneke o. I Thank you very much for the Meda opportunity akpe na and mi God ne bless you. mɔnukpɔkpɔ ta eye Mawu ne yra mi. We will stand up and pray. Míatsi te eye míado gbe ɖa. We pray for our General Míado gbe ɖa Superintendent ɖe that the Lord míaƒe will continue to strengthen him and nyanyuikaka give la him ta more be Mawu for the nedo global ŋusẽ world. eye wòanɛ wòa a anɛ nunya hena We also dukɔwo pray for the katã. President Míado gbe ɖa that ɖe the Lord will míaƒe continue to strengthen him, dumemegã adzokplɔla ta be Mawu wòayi edzi wòanɔ do ŋusẽ yama. give him the wisdom, the knowledge, the Wòanɛ understanding, nunya and the needed guidance to be able to steer the eye affairs of the nation wòate ŋu aright and all the akplɔ nations of the dukɔa world, le Mawu the vɔvɔ̃ leaders God has appointed. Open your mouth and talk to God in prayer. elabe eyae nye kplɔla dukplɔla si ke Mawu tsɔ na mí. Let's pray that everyone Míado that gbe has ɖa come here be this morning will not ame go sia back the ame si ke same. va teƒe sia ŋdzia la megayi aƒeme ale si ke wòva o. Our Father, we are grateful unto you Míatɔ that you have míde stretched akpe forth na your wò. hands to bless, and no man can turn your hand back. Le do wò asi ɖo ɖa be yeayra mí ame aɖeke mate ŋu ahe wò asi va megbe o. Our our hearts and minds, our soul, spirit, and bodies are prepared to receive Míaƒe from luʋɔ you. kple gbɔgbɔ kple ŋutilã sia le dzadzra ɖo ɖi be woa míaxɔ nu Pray tso that the gbɔwò. heavens will be Míedo gbe opened ɖa and be your nàʋu blessings will be dziƒo nu abundant upon our lives. eye wò yayra wòa asɔ gbɔ le míaƒe agbewo me. In Jesus' Le name Yesu we ƒe ŋkɔ me pray. míedo gbe ɖa le. Amen. Amen. Hallelujah. You are about to experience a life-changing moment. You will leave the same way you came. 'Cause it's in the very midst. You will be healed, delivered. He's here to set you free. And because God is here, Anything can happen in here. in here, In here. in here, In here. anything, Anything can happen in here. in here, In here. in here. In here. You are about to experience a life-changing moment. You will be the same way you came. 'Cause it's in the very best. You will be healed, delivered. He's here to set you free. And because God is here, Anything can happen in here. in here, In here. In here. anything, Anything can happen in here. In here. In here. this moment. This moment is designed for God to change your life. This moment is designed for God to change your life. This moment is designed for God to change your And my spirit is open. My spirit is open for God to do anything, anything. Heavens are open. The heavens are open. The portals are open. The portals are open. And my spirit is open. My spirit is open for God to do anything, anything. Heavens are open. The heavens are open. The portals are open. The portals are open. And my spirit is open. My spirit is open for God to do anything, anything. The heavens are open. The heavens are open. The portals are open. The portals are open. And my spirit is open. My spirit is open for God to do anything, anything. The heavens are open. The heavens are open. The portals are open. The portals are open. And my spirit is open. My spirit is open for God to do anything. Because anything can happen in here. In here, in here. Anything, Anything can happen in here. in here, In here. in here. Something good is happening here. Something good, something good, something good. Something good is happening here. Something good, something good, something good. Miracles are happening here. Miracles, miracles, miracles. Your breakthrough is happening here. Breakthrough, breakthrough, breakthrough. Something good is happening here. One praise. One praise from my breakthrough. You are just one praise. One praise from your breakthrough. You are. You are just one praise from your breakthrough. You are just one praise from your breakthrough. I am. I am just one praise. One praise from my breakthrough. Because anything can happen in here. In here, in here, anything can happen in here, in here, in here, anything can happen in here. Miracles are happening here. Miracles, miracles, miracles. Your breakthrough is happening here. Breakthrough, breakthrough, breakthrough. Breakthroughs are happening here. Breakthrough, breakthrough, breakthrough. Breakthrough is happening here. Breakthrough, breakthrough, breakthrough. Anything can happen in here. In here. In here. Anything. Anything can happen in here. Please, there is a correction in the announcement of Converse Rally. Taflatse eh, ɖɔɖɔɖo ɖe ge ɖe eh, gbeƒãɖeɖe yi ke míewɔ sɔ ku ɖo dzimetrɔla yeyewo ƒe There will be gododoa a ŋuti. special online banquet for all those watching online who Ame yiwo gave their katã lives to Christ on le Sunday. That's Adam church, I Demɔwo mean, dzi. there will be a special program for them on Ɖoɖo Sunday, tɔxɛ 30th ɖe April, not 29, but rather anɔ 30th anyi na April wo le 2023. dzinu ya me ke míele ƒe ŋkeke blatɔ̃lia dzi. Menye blasie blaeve-asiekelia dzi o. Online. Da a ɛtɔ so 30 a megye di sɛ ɛsan yɛ nnawɔtwe sɛ nnɛ, yɛne wo bɛyɛ dwumadie soronko wɔ abɛɛfo afidie so. Among the dignitaries also, Professor, Honorable Eye Professor bubume yiwo Kingsley katã Nyako, le Member mía of domea, Parliament, came to Professor worship with us, Kwadaso Kingsley Kumasi. Nya etso Honorable, you are Kumasi welcome. eva asubɔ kpakple mí. Bubume woezɔ lo. Songs of freedom, songs of deliverance. These are Gaɖeɖe all ƒe songs that hadzidzi, ring from the courts of Zion vovokpɔkpɔ in the presence ƒe of our great hadzidzi King. Those songs come to us today from eye the sanctified hadzidzi lips and the pure hearts of the evana tso psalmists edzi from the kɔkɔe me. nations who love God Ame deeply. si lɔ̃ Mawu So kple let's dzi join blibo. with the saints and lift up our Mina hands in praise ne to our mía great awɔ King, ɖeka Jesus, kpakple as we dukɔwo listen ne to míadzi ha songs akafu from the nations. dziƒo Mawu la. Yes, I know a man who I can't walk upon the waters or calm the troubled sea, but I know a man who can. I can't cause mine eyes to open and make the lame walk again, but I know a man who can. Oh, Some call him Savior, the Redeemer of all men. I call him Jesus, for he's my dearest friend. If you feel no one can help you and your life is out of hand, well, I know a man who can. Yes, I know a man I trust in God wherever I may proud, caring that my Lord was crucified, knowing that it was for me he died on Calvary. Mercy there was great and grace was free. Pardon there was multiplied to me. There my burden so found liberty at Calvary. I trust in God. I know He cares for me. He cares for me. On mountain, mountain peak, oh, on the sea, the stormy sea, no be no road, no be no road. He keeps my soul, my soul. My heavenly Father watches over me. I found life at its best when I found Jesus. I found life at its best when He came in. He is more than enough to meet life's problems. He is more than enough to conquer sin. You know life at its best when you know Jesus. Though the tempter may of your life be dim, in His strength you can face a world of hatred. You find life at its best when you know Him. I found life at its best when I found Jesus. I found life at its best within its fold. What a blessing it's been since that first moment when I gave Him my life to shepherd more. You know life at its best when you know Jesus. Though the tempter may of your life be dim, in His strength you can face a world of hatred. You find life at its best when you know Him. You know life at its best when you know Jesus. Though the tempter may of your life be dim, in His strength you can face a world of hatred. You find life at its best when you know Him. Before the Sunday message Kafi today, ne mía ase we shall egbe have a kɔsiɖa brief gbe ƒe period mɔnya of mía scripture aɖo reading. ŋlɔ kɔkɔea xexlẽ ƒe The ɣeyiɣi Epistle of aɖe. Paul the Apostle to the Romans. yield to them this Nyemagatu fruit, I ɖe will ame come by bubu you ƒe into gɔmeɖoɖo Spain. anyi dzi o. And I am Hafi sure that abe when I ale si come unto woŋlɔ ɖi you, ene I bena shall come ame in the siwo fullness of the womeɖe blessing of the gbeƒã gospel of na Christ. haɖe o la, Now I woawoe beseech you, akpɔe brethren, for the eye Lord ame Jesus siwo Christ's mese sake, haɖe o la, and for the love of the woawoe Spirit, aŋɔ that ɖe ye eme. strive together Esia with ŋuti me hã, in your prayers to kuxi God for me, kum that I may edziedzi be bena delivered from them that do nyemete not ŋu believe va in mia Judea, gbɔ and haɖe that o. my service Ke which I azɔ have for esi teƒe Jerusalem may be gali nam le accepted of the afi sia saints, nutowo me that I o, may teƒe come megali unto nam le you afi sia with nutowo joy me by o the will of eye God, and wole may dzro with yem you be vevie refreshed. ƒe geɖe Now the enye God si of bena peace be with mava you mia all. gbɔ la Amen. gbe si gbe ke madze mɔ Romans ayi 16. mia gbɔ la. Mava I mia commend gbɔ. unto you Phoebe, our Romatɔ sister, ƒe which agbalẽ is a servant of the gawi church which ade. is at Cenchrea, Mele that Foebe, ye receive her in the mia Lord as nɔvi becometh nyɔnu saints, and that si ye nye assist her in whatsoever business Kenxera she hame hath need ƒe of you. subɔla la For she hath kafum been na a mi succorer of bena many, and of miaxɔe abe myself Aƒetɔ also. la me ene. Greet Priscilla and Aquila, Ale my si dze helpers in Christ ame Jesus, kɔkɔewo who la have ene for my life eye laid down miakpe their ɖe own eŋuti necks, le unto dɔ whom sia not dɔ only I give si me thanks, but also wòhiã all mi the la churches of the le Gentiles. la me. Likewise, Elabena greet the eya church ŋutɔ that hã is in nye their house. kpeɖeŋutɔ na ame Salute geɖe my well-beloved eye Epaenetus, na nye who is the ŋutɔ hã. first fruits of Miɖuɖɔ Achaia unto Priskila Christ. kple Aquilia Greet siwo nye nye Mary, who hadɔwɔlawo bestowed le much Kristo labor Yesu on me la us. nam pam. Salute Woawo nye ame Andronicus and siwo tsɔ Junia, woa my ŋutɔwo kinsmen, ƒe and kɔ my ɖo fellow anyi prisoners, ɖe nye who are luʋɔ of ta. note among Ame the siwo apostles, menye nye who ɖeɖe also ko were in la Christ menye nye before ɖeɖe me. koe le akpe dam Greet na wo o, Amplias, ke my hame si beloved in the katã le Lord. trɔ̃subɔlawo dome hã Salute ye Urbane, our eye helper in miɖuɖɔ hame Christ, si and le woƒe Stachys, me my la nam beloved. pam. Salute Miɖuɖɔ Apelles, Epeneto, approved in Christ. nye lɔlɔ̃tɔ Salute them si which are nye of Aristobulus' kutsetse household. gbãtɔ Salute Herodion, my na kinsman. Kristo le Greet Asia la them that be nam of the pam. household of Miɖuɖɔ Narcissus, Maria which are in the si dze Lord. agbagba geɖe Salute Tryphena le and mia ŋuti Tryphosa, la who nam labor pam. in the Lord. Miɖuɖɔ Salute the Androkina, beloved Persis, miɖuɖɔ which labored Andronika much in the Lord. kple Yunia Salute Rufus, siwo nye chosen in the Lord, and konyemeawo his mother kple and mine. Salute hanye Asyncritus, gatɔwo, Phlegon, ame siwo xɔ Hermas, ŋkɔ le Patrobas, apostoloawo Hermes, dome, and the ame brethren siwo which are tre with them. Kristotɔnyenye nam Salute la Philologus nam and pam. Julia, Miɖuɖɔ Nereus and his Ampila, sister, and Ampila, Olympus, and nye all the saints lɔlɔ̃tɔ which are le with them. Aƒetɔ la me Salute nam one pam. another with an Miɖuɖɔ holy kiss. Urbano The si churches nye of Christ mia salute hadɔwɔla you. le Kristo me la Now I kple beseech you, Stachys, brethren, mark nye them which lɔlɔ̃tɔ la cause nam divisions pam. and offenses Miɖuɖɔ contrary Epel, to the doctrine ame which si ye li have ke le learned, Kristo me and la avoid nam them. pam. For Miɖuɖɔ they ame that si are tso such serve not our Lord Aristobulu Jesus Christ, ƒe but their own aƒeme belly, la nam and pam. by good Miɖuɖɔ words and fair speeches deceive the hearts of the simple. Herodion For your ƒonyemetɔ la obedience is nam come pam. abroad unto Miɖuɖɔ all ame siwo men. tso I am Narkiso glad, ƒe me therefore, on your siwo behalf, le but Aƒetɔ la me yet nam I would pam. have you Miɖuɖɔ wise unto Trifena that which is kple good, and Trifosa simple concerning siwo evil. le And agbagba the God dzem of le peace Aƒetɔ shall la me la bruise nam Satan pam. under your Miɖuɖɔ feet Persis shortly. lɔlɔ̃tɔ si The dze grace of agbagba our Lord geɖe le Jesus Aƒetɔ la me Christ nam be pam. with you. Miɖuɖɔ Amen. Rufo, ame si Timotheus, tiatia my le workfellow, Aƒetɔ and la me. Lucius, and Jason, and Sosipater, my Ame kinsmen, tiatia le salute you. Aƒetɔ la me kple dada I, si nye Tertius, nye who wrote this hadanye epistle, la salute you in nam the pam. Lord. Miɖuɖɔ Gaius, mine host, and of the Asinkrito whole church, kple saluteth you. Herme, Patroba, Erastus, the chamberlain Erma of the kple city, nɔvi saluteth you, siwo and li kpli Quartus, wo a la brother. nam pam. The grace of our Miɖuɖɔ Lord Jesus Christ Filologo be with you kple all. Yulia, Amen. Now to Nera him that is of kple power to establish nɔvinyewo you kple according to my Olympia kple gospel and the ame preaching kɔkɔe of Jesus siwo Christ, katã according li to the kpli wo la revelation nam of the pam. mystery, which Mitsɔ was kept nugbugbɔ secret since kɔkɔe the world ɖuɖɔ mia began, nɔewo nam but pam le now is Kristo made ƒe hame la manifest, and katã by me. the scriptures of the prophets, according to the Ke commandment of mele the nu xlɔ̃m mi everlasting God, nɔviwo bena made known to all mialé mia nations for the ɖokui ame obedience of siwo faith. To miaɖe mia God ɖokui ame only siwo wɔ wise be mama, glory miaɖe mia through ɖokui ɖa tso Jesus ame siwo Christ wɔ mama kple forever. nuɖaɖia ɖe Amen. mia ŋutifafa la May ŋuti. God help us to be Mawu doers neve of mía the nu word. bena míanye yeƒe Amen. nyadziwɔlawo. Amen. Before this, In my past, under the shadows of all my failures, wondering how long is this gonna last? Then you look at this prisoner and say to me, son, stop fighting a fight that's already been won. I am redeemed. The life, I have been called unworthy. I've been named by the voice of my shame and regret. But then I hear your whisper, child, lift up your head. I remember, oh God, you're not done with me yet. I am redeemed. You have set me free, yes, you did. So I'll shake off these heavy chains. Wipe away every stain. I'm not who I used to be. I am redeemed. You set me free. You set me free. Thank you for setting me free. Off this heavy chains. And wipe away every stain. I'm not who I used to be. I am redeemed. I'm redeemed. Every day of my life, I have been called unworthy and undeserving. I've been named by the voice of my shame and regret. But then I hear your whisper, child, lift up your head. I remember that God is not done with me yet because I do not have to be the old man inside of me, because his day is long dead and gone. You see, I've got a new name, new life, I'm not the same. Hope that will carry me home. I am redeemed. You have set me free, yes you did. So I'll shake off these heavy chains. Wipe away everything. I'm not who I used to See, be. I am redeemed. I am redeemed. Jesus has set me free from my past. I'll shake off this There's no more chains. Wipe away No more stains. I'm not who I used to be. Thank God. I'm not who I used to be. Jesus, I thank you, God. I'm not who I used to be. God, I praise you, God. I'm not who I used to be. Jesus, I'm grateful that I'm not who I used to be. I am redeemed. I'm redeemed. I am redeemed. Now it is time to listen to our father in the Lord, Pastor Dr. W.F. Kumuyi, the convener of GCK. GCK ƒe zimenɔla. Sɔfo W.F. Kumuyi nkyɛn. Ebe magblɔ yeyewo eye mana miase hafi wòava dzɔ. Kafi wòava dzoa, Aƒetɔa agblɔ nu yeyewo ɖe agbo dzi le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ebe magblɔe, magblɔ yeyewo eye mana miase hafi wòadzɔ. Eye esi míele kpɔ kpukpuiawoa, míele ƒo nu ƒom tso tanya yi ke le gblɔ bena nawɔ. Nubabla mavɔa ƒe viɖewo ƒe numetoto gbesiagbe. Nubabla mavɔa ƒe viɖewo ƒe numetowɔwɔ gbesiagbe. Yesu Kristo, gbesigbe ye wòku le atisoga ŋutia, viɖewo do go tso eme. Eya ŋuti enye nubabla mavɔ, nubabla mavɔ, nubabla yeye yi ke wɔ míawo míezu yeƒe dukɔ to yeƒe tenuvia dzi eye wògblɔ bena le esia ta enu yeyewo ye wòagblɔ. Fifia ɖe egɔme ɖe enu yeyewoa egɔme ɖe Israel ƒe dukɔa wowɔ wowɔ nu geɖe ƒe numetoto le Mose ƒe subɔsubɔdɔa me. Israel-viwoa Wokpɔ nu geɖewo le Yosua ƒe subɔsubɔdɔa me, Eliya, Elisa, David, kpakple nubabla xoxometɔwo ƒe nuba, e, nyagblɔɖilawo katã, nyagblɔɖila gãwo kple suetɔwo, Israel-viawoa, wokpɔ nu geɖe, wokpɔ nu geɖe le ame mawo ƒe subɔsubɔdɔ me. Gake Mawu le gblɔ bena, le nu yiwo katã miekpɔ megbe, nu yiwo katã miese megbe ɖe, ebe yegale nu yeyewo wɔ ge. Enu yeye ɖe le agbo me Mawu dza wɔ. Nu yeye ɖe Mawu dza wɔ le wo ƒomea me. Nu yeye aɖe Mawu dza wɔ le wo hamea me. Eye ele gblɔ bena, Magblɔe eye miase hafi wòava dzɔ. Ebe gbe sia gbe ƒe numetoto wɔwɔ le nubabla mavɔa ƒe viɖewo me. Nawɔ nubabla mavɔa ƒe viɖewo le gbe sia gbe ƒe ŋkeke me. Ɖoƒe gbãtɔa, Kristo yi ke nye dzogoedzikpe na nubabla mavɔa. Kristo, nubabla mavɔa ƒe dzogoedzikpe eye ɖoƒe velia ye nye gbedada blibo tso Kristo yi ke nye nubabla mavɔa ƒe ebe ebe hayahaya blibo. Hayahaya yi ke de blibo, ede blibo, hayahaya dɔyɔyɔ na wò luʋɔ, na wò gbɔgbɔ kpakple wò ŋutilã, na wò agbe, nu sia nu yi ke ku ɖe ŋutiwòa, Yesu wɔ ɖesiaɖe, ena gbedada, ena hayahaya blibo yi ke nàkpɔ tso Kristo yi ke nye nubabla mavɔ la gbɔ. Eye enu tɔ̃lia ye nye ɖokuitsɔtsɔsavɔ. Leke wòsuna mía si o, leke wògena ɖe asi me na mí o, leke míete míenyenɛ bena Mawu ƒe nugbedodowo katã wova eme le míaƒe agbe me o, leke nàte ŋu aka ɖe edzi bena Kalvari ƒe nunanawo katã la wosu ye si o, leke nàte ŋu aka ɖe edzi bena ɖe le ƒe yiwo va le yi agbewò ƒe ɣeyiɣiwo katã mea, nàte ŋu akpɔ nunana, nàte ŋu akpɔ gome le yeƒe nunanawo katã yi ke Mawu na wò la me o. Ele be nàtsɔ ɖokuiwò sa vɔ, ele be nàxɔ edzi se, ele bena nàxɔe se, ele na wò bena xɔse blibo nanɔ asiwò, xɔse maʋamaʋã le Mawu dzi, Mawu ƒe ŋugbedodowo dzi. Ɖoƒe etɔ̃lia ye nye ɖokuitsɔtsɔ sa vɔ kpakple dziɖoɖo ɖe nubabla mavɔa ŋuti. Mina míakpɔ nu gbãtɔ. Enu gbãtɔa ye nye Kristo. Nubabla mavɔa ƒe dzogoedzikpe. Mina míakpɔ Yesaya ta 42. Yesaya ta 42 ye míakpɔ kpukpui wui adelia. Egblɔ le kpukpui wui adelia me, eya ta ale Aƒetɔ Yehowa gblɔ esi, Kpɔ ɖa, meɖo kpe aɖe anyi ɖe Zion. Ekpe ɖe meɖo anyi le Zion, kpe si wodo kpɔ, dzogoe kpe xɔasi, dzogoe kpe xɔasi si li ke. Ebe eya ma ame si xɔe se la masi o. Ema yi ke nye dzogoe kpe, dzogoe kpe ma manɔe la ɖeɖekpɔkpɔ meli o. Eye Kristo ye nye dzogoekpe xɔasi ma. Eye ele gblɔ be meɖoe anyi ɖe Zion. Meɖo dzogoekpe anyi ɖe Zion, si wodo kpɔ, si nye dzogoekpe xɔasi. Ame si ke xɔe dzi se la masi o. Masi anɔ yi teƒe, anɔ yi gbedoɖaƒe, gbedoɖaƒe, masi dzo le teƒe yi ke wole kaka mawunya le o, masi dzo le teƒe yi ke wole gblɔ mawunya le o. Ne be nèxɔe se vavã eye nènya agbe wò, nènya agbe wò bena Mawu na nu sia nu to dzogoedzikpea dzi, gbã ɖeɖekpɔkpɔ kpakple dzɔdzɔenyenye su mía si to dzogoekpea dzi, ɖeɖekpɔkpɔ kpakple dzɔdzɔenyenye. Eya ŋuti ne mèkpɔ ɖeɖe oa, meka ame yi ŋkume nènye o. Ne le va dzogoekpe ma gbɔ, ne le va dzogoekpe ma gbɔ, ne le va dzogoedzikpe ma gbɔ eye ne. da asi nuwo katã da ɖe teƒe ma Aƒetɔa ƒe ŋkumea, ɖeɖekpɔkpɔ kpakple dzɔdzɔenyenye asu asiwò. Enu velia ye nye dɔyɔyɔ kpakple lãmesesẽ. Leke dɔyɔyɔ suna mía si o? Esɔ Kristo sɔ na na mí eye to yeƒe kabiwo mea míekpɔ dɔyɔyɔ. Dɔyɔyɔ kpakple lãmesesẽ blibo meka dɔlélea o, meka aɖika o, meka abi alo dɔléle yi ke le ŋuti o. Yesu ye nye dzogoedzikpea, dzogoekpe hena wò dɔyɔyɔ kpakple wò lãmesẽ. Yesu ye nye dzogoedzikpe na wò kɔkɔenyenye kpakple dzadzɛnyenye. Aƒetɔa enye bena dziƒo ele kɔkɔe eye dɔlawo katã wole kɔkɔe eye Mawu ŋutɔ ele kɔkɔe eye evia enye Yesu Kristo yi ke le kɔkɔe. Ame sia ame yi ke ɖo la yi ɖe dziƒoa, ele be kɔkɔenyenye kple dzadzɛnyenye nasu esi. Kɔkɔenyenye ma manɔe mea, a ebe midzi ŋutifafa na amewo katã kpakple kɔkɔenyenye si ke manɔe mea la, ame aɖeke makpɔ Aƒetɔa o. Eye Yesu Kristo ye nye dzogoekpea hena míaƒe kɔkɔenyenye abe ale yi ke wòganye dzogoekpe na míaƒe dzadzɛwɔwɔ. Eye ne be le nuwuwu nayi ɖe dziƒoa, ele nɔ bena ɖe ne nàdzi Kristo, Yesu Kristo, yi ke awɔe bena míali ke, míali ke natso nya me kplikpaa eye nàgblɔ bena, O dziƒo ya, meɖo la de kokokokokoko. Eye mɔnu aɖeke meli be nàte ŋu ato ayi dziƒoa negbe Yesu Kristo. Yesu ye nye mɔ la, kekeli la, yi ke kplɔ mí sɔ yi ɖe kelili blibo ma me, nyametsotso blibo ma me. Yesu ye nye dzogoedzikpe na míaƒe e, e, nunanawo katã bena nasɔ gbe na dziƒo ne ame geɖewo. Yesu Kristo gblɔ na wo le Biblia bena ɖe misɔ gbe, eya ŋuti misɔ gbe. Eye Yesu Kristo ye nye ame yi ke su te awɔ mí ne míasɔ gbe. Yesu ya wɔ be nasɔ gbe. Yesu Kristo eye la wɔe eye egblɔ bena ɖe eye nye gɔmeɖokpe xɔasi vavã yi ke wodo kpɔ eye to gɔme dzogoekpe ma dzia xɔe dzi se. Ne le xɔe dzi se naɖo xɔse ɖe dzogoekpe ma dzi eye ɖeɖekpɔkpɔ asu asiwò eye dɔyɔyɔ asu asiwò, kɔkɔenyenye asu asiwò eye gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe tsidzedzaname asu asiwò. Egblɔ be, Miele nu hafi boŋ miaxɔ gbɔgbɔ kɔkɔe si le mia dzi va ge la ƒe ŋusẽ. Ebe nye la, ne meyi dziƒo la, maɖɔ gbɔgbɔ kɔkɔe la ɖe mia dzi. Yesu Kristo ye nye dzogoedzikpea. Nu sia nu yi ke míehiã, nu sia nu yi ke dze na mía, ne míego yi ɖe Mawu gbɔ le gbedodoɖa me, Mawu etsɔ Kristo sɔ na Yesu Kristo yi ke nye dzogoedzikpe yi ke wodo kpɔ. Yesu Kristo ye nye dzogoedzikpe xɔasia eye esi míeva egbɔ egbe la, Aƒetɔa aɖɔ kplua eye wòaɖɔ agbago le Yesu ƒe ŋkɔ me. Eye sɔ yi edzi egblɔ bena ame si xɔ edzi se ebe Yesu ye nye dzogoedzikpea, mina míakpɔ Yesaya ta adre eye míakpɔ kpukpui wuienelia. Yesaya egblɔe na mí le mɔnu vovovowo dzi sɔ ku ɖo Kristo ŋuti bena Yesu ye nye dzogoedzikpea, nubabla mavɔ yi ke Aƒetɔa wɔ kpakple mí. Egblɔ na mí le Yesaya ƒe agbalẽ ta adre kpukpui wuienelia me. Egblɔ bena eya ta Aƒetɔ la ŋutɔ ana dzesi mi. Aƒetɔ la ŋutɔ ana subɔsubɔ aɖeke mate ŋu agblɔ vɔa Aƒetɔ Yehowa ŋutɔ eye la gblɔe eye edɔwɔƒe aɖeke alo naɖeke meli alo ame aɖeke ate ŋu agblɔe o, vɔa Aƒetɔ la ŋutɔ ana dzesi mi ebe, Kpɔ ɖa, ɖetugbui afɔ fu, ɖetugbui afɔ fu, Aƒetɔa ato ŋutinya me eye ŋutinya godo alo dzɔdzɔme ƒe nunya yiwo katã míenya elabena nu yiwo katã míenya le ŋutinya me, nu yiwo katã míenya le dzɔdzɔme ƒe nunya me la mate ŋu ana mí ɖeɖekpɔkpɔ yi ke akplɔ mí sɔ yi ɖe dziƒo. Eya ta Aƒetɔ la ŋutɔ, Aƒetɔ la ŋutɔ ana dzesi mí eye Aƒetɔa awɔ nu to dzɔdzɔme ŋuti, awɔ nu to dzɔdzɔme ƒe nunya ŋuti, awɔ nunya sɔ, awɔ nu sɔ ku ɖe nu yiwo katã míese kpɔ ŋuti. Egblɔ be eya ta Aƒetɔ la ŋutɔ ana dzesi mi. Kpɔ ɖa, ɖetugbui afɔ fu. Mímese nu nya ma tɔgbe kpɔ o kaka va na esime Kristo va o. Nya ma tɔgbe meɖi kpɔ o. Kaka so yi ke agbetɔ dzɔ kafi woava dzi Yesu Kristo, kafi ne Yesu Kristo nava to ɖetugbui le aƒea dzia, enu mawo tɔgbe ɖeke mate ŋu ana ɖeɖekpɔkpɔ o. Ŋutsu aɖeke alo nyɔnu aɖeke alo dzɔdzɔmenu aɖeke alo dzɔdzɔme ƒe nunyala aɖeke naɖeke meli yi ke va do ŋgɔ na ɖetugbui ƒe fufɔfɔ ya o. Eye Aƒetɔ la egblɔe ebe ye ŋutɔ yeana mí dzesi, ebe yeana mí dzogoedzikpe ya, ebe ɖe ye ŋutɔ ana mí enu yi ke womese kpɔ gbeɖe o. Wobena ɖe dzidzi afɔ fu to ɖetugbui yi ke Aƒetɔ la ŋutɔ ana mi dzesi kpɔta kpɔ ɖa Aƒetɔ la ŋutɔ ana mi dzesi. Ɖetugbui afɔ fu eye wòadzi ŋutsuvi ana ŋkɔe be me ɖe negblɔe mase. Mawu li kpli mí. Eye mia ŋutɔ minya yeƒe mevava ne míeyi ɖe Mateo ƒe agbalẽ tagbã ye míexlẽ tso kpukpui blaeve-vɔ-ɖekɛlia me. Le Mateo ƒe agbalẽ tagbã míexlẽ tso kpukpui blaeve-vɔ-ɖekɛlia me. Egblɔ le afi ma bena, Adi ŋutsuvi eye nàyɔ yeƒe ŋkɔ be Yesu. Nàyɔ eƒe ŋkɔ be aleke? Yesu. Elabena eya la ɖe, elabena eya la tu ka, elabena eya la tu ka atrɔ aɖe yeƒe dukɔ tso woƒe nu vɔ̃wo me. Yesu ɖeka me hɔ̃ koe míekpɔna ɖeɖe le. Yesu ɖeka pɛ me koe nàte ŋu akpɔ dɔyɔ blibo le. Yesu ɖeka pɛ me koe nàte ŋu akpɔ kɔkɔenyenye kpakple dzadzɛnyenye le. Yesu ɖeka hɔ̃ me koe míekpɔna ŋusẽ le. Gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ, gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe tsidetaname yi ke hena nyɔnyɔ vana, nyɔnyɔ age ɖe luʋɔ me, nyɔnyɔ age ɖe wò susu me, nyɔnyɔ age ɖe wò ametia me, wò subɔsubɔ ha me yi ke me nèlea, afi sia afi le teƒe sia teƒe, nyɔnyɔ vavã yi ke akplɔ ame geɖewo sɔ va Aƒetɔa gbɔa, Yesu Kristo ɖeka pɛ yi ke nye dzogoedzikpea me míate ŋu akpɔ esia le. Ebe adi ŋutsuvi, kafi ŋutsuvi ma yi ke nye Mawu Via, ŋutsuvi ma yi ke nye Yesu Kristo, kafi ne ŋutsuvi ma nava Emmanuel, kafi ne wòava, enu yiwo katã míenɔ mɔ kpɔm na, mímate ŋu aɖe o. Vɔa fifia Yesu Kristo va ɖo vɔ. Mebe Yesu va ɖo vɔ. Eye Yesu Kristo wɔe be enu yi mía ŋutɔwo mate ŋu asu mía si oa, esɔe na mí eye woayɔ yeƒe ŋkɔ be Yesu. Eya la ɖe yeƒe dukɔ la tso woƒe nu vɔ̃ me. Kpɔ kpukpui blaeve-vɔ-evelia, kpukpui blaeve-vɔ-evelia, egblɔ bena, Ke esia katã va eme. Ke esia katã va me. Yeƒe fu, efu ɖetugbui leaƒe fɔ fu. Esia katã va me. Wodzi Mawuvi tenuvi la. Esia katã va me bena bene woawu nya si Aƒetɔ la gblɔ ɖi to nyagblɔɖila dzi la nu bena, kpɔ kpukpui blaeve-etɔ̃lia, Kpɔ ɖa, ɖetugbui si menya ŋutsu o la le fu fɔ ge eye wòadzi ŋutsuvi, eye woayɔ yeƒe ŋkɔ be Imanuel. Imanuel, si gɔme enye Mawu li kpli mí. Azɔ Mawu ate ŋu anye mía Fofo eye míate ŋu anɔ kplikplikpli kpakpli elabena enye mía Tɔ elabena Yesu Kristo va ɖo vɔ. Yesu yeƒe tenuvia va ɖo ale gbegbe bena wòawɔe be ame yiwo nye abosamvi, ame yiwo nye abosamvi ŋutsu, abosamvi nyɔnuwo katã, etrɔ woƒe nɔnɔme, etrɔ woƒe agbe eye azɔ wozu Mawu Ŋusẽkatãtɔa ƒe vi eye azɔ Mawu awɔe bena eya ava me to Emmanuel yi ke va. Emmanuel ele teƒe ya eye nu yiwo katã nèhiã tso Mawu Fofo la gbɔa, azɔ game su na wò bena Mawu atsɔe na wò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mina míakpɔ Yesaya ta blaeve-vɔ-eve. Yesaya ta blaeve-vɔ-eve. Maxlẽ tso kpukpui blaeve-vɔ-evelia dzi. Yesaya ta blaeve-vɔ-eve. Míakpɔ kpukpui blaeve-vɔ-evelia. Egblɔ bena, ebe, David ƒe aƒe la ƒe safui metsɔ da ɖe yeƒe abɔta. Matsɔ David ƒe aƒe la ƒe safui aɖo abɔta nɛ, aʋui eye ame aɖeke madoe o. Megblɔ amen gbagbe mo. ɖe ɖe teƒe mɔ ɖe ebe safuia anɔ abɔta nɛ. Safui le esi bena wòage ɖe eme, wòage ɖe Mawu ƒe gbedoxɔ la katã me, wòage ɖe Mawu ƒe nunanawo katã me. Safui ke awɔe be nàge ɖe agbe me. Safui ke awɔe be nàge ɖe agbe mavɔ me, nàge ɖe agbe le agbɔsɔsɔ me, nàge ɖe agbe mavɔ me, nàge ɖe Mawu ƒe agbe vavãtɔ la me. Yesue nye ame yi ke ʋuna agboa do ŋkɔ na Yesu Kristoa. Ame yiwo do ŋkɔ nɛa, wo dometɔ ɖekea, ame yiwo do ŋkɔ na ma agbe mavɔ, agbe ƒe agbɔsɔsɔ, agbe tso Mawu gbɔ, amegbetɔ dzɔdzɔmetɔ mate ŋu awɔe o. Yesu ye nye dzogoedzikpea. Yesu ye nye dzogoedzikpe agbe mavɔ alo nubabla mavɔa ƒe dzogoedzikpe eye kplɔna mí sɔ yina ɖe ʋɔtru ʋuʋu ma me. Eye egblɔ be, Ne edoe la, ame aɖeke mate ŋu aʋui o. Ebe meva ɖo. Akpe na Mawu bena Yesu va ɖo. Ɖe nèle afi ma? Yesu va ɖo, Yesu va ɖo, Yesu va gbɔwò eye Mawu ƒe yayra ƒe agbɔsɔsɔ asa asra asa gba le agbewò me. Ebe ne eʋui la, ame aɖeke madoe o. Eye ne edoe la, ame aɖeke maʋui o. Mina míakpɔ esia le Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽ tatɔ̃, Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽ tatɔ̃ kpukpui adrelia, le Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽ tatɔ̃ kpukpui adrelia, afi ya egblɔ na mí bena, Eye woŋlɔ, eye ŋlɔ ɖe ɖe hame si le Filadelfia la. Menye be dɔla yi ke le dziƒo nɔ mɔ nya ya ŋlɔm ɖo ɖa o, vɔa ame yi ke le Filadelfia, egɔme ɖe ele dɔ wɔm le Philadelphia. Nu ka ŋuti woyɔe be dɔla o? Elabena pastor, mawunyagblɔla, nufiala, mawunyanyuiekakala, nyagblɔɖila anɔ agbe abe dɔla kekle ene. Anɔ agbe agbe yi ke anɔ agbe yi ke me ɖiƒoƒo ɖeke, ayilele aɖeke, nu vɔ̃ aɖeke manɔ yeƒe agbe me o. Nu vɔ̃ ƒe agbenɔnɔ aɖeke manɔ esi o eye ayilele aɖeke xexea me ƒe ayilele aɖeke manɔ yeƒe agbe ŋuti o. Enu ma ŋuti wole nu ƒom tso pastor ma ŋuti abe dɔla ene. Ame yiwo katã mía ame yiwo katã kɔkɔ Kristo, Kristo le mía me eye míesɔna Kristo, míeɖena Kristo fiana ame bubuwo ƒe agbe la, agbe ma tɔgbe wole be míanɔ. Agbe yi ke nu vɔ̃ mele eme o, agbe yi ke ɖiƒoƒo ayilele aɖeke mele eme o, agbe yi ke klẽna le amewo ƒe ŋkume eye wòklẽna le amewo ƒe ŋkume. Pastor, mawunyanyuiegblɔla, ele be yeƒe agbe nato vovo keŋkeŋ sã le nu sia nu me, le yeƒe ememe, le gota ƒe agbenɔnɔ, le yeƒe ƒomea me, le afi sia afi le hamea me, Mawu gbagbe ƒe hamea mea, ele be Mawu ƒe pastor, pastor, Mawu ƒe amesiamina nanɔ agbe abe dɔla ene, ale gbegbe bena amewo nakpɔe eye woate ŋu agblɔe bena míabe pastora ele nɔ agbe abe aleke wogblɔna mawunya ene. Eye ame ɖe la gblɔ bena ɖe medzi be manɔ abe eyama ka eyama ke ene, medzi be manɔ agbe abe míabe pastor abe Kristo ƒe teƒenɔla ene eye nanɔ agbe yi ke ɖiƒoƒo aɖeke mele eŋuti o abe dɔla ene. Ne pastor te ŋu le wɔ ma, egɔme be nye tsã mate ŋu awɔe. Ne pastor te ŋu le nɔ ma, nye tsã mate ŋu anɔe. Mawu ƒe amenuveve ma anɔ mía dometɔ ɖe sia ɖe ƒe agbe dzi le Yesu ƒe ŋkɔ me. Azɔ ŋlɔe ɖo ɖe hame si le Filadelfia la ƒe dɔla la bena, Ame si ye nye kɔkɔetɔ kple nyateƒetɔ, ame ye nye Kristoe ma lo. Ame si nye kɔkɔetɔ kple nyateƒetɔ Kristoe ma, ame si si Dawid ƒe safui le, ame si ʋuna ame aɖeke metuna o, ame si ʋuna ne ʋui le dzidzime ɖe kpekpe me, ne ʋui le dukɔ aɖe me, ne ʋui le afi sia afi, ame aɖeke mele nuto ma me, ame aɖeke mele dukɔ ma me, ame aɖeke mele teƒe aɖe yi ke ava tu ʋɔtru yi ke Yesu ʋu o. Eye wogblɔ bena ne etui la, ame aɖeke mate ŋu aʋui o. Yesu ma ye nye ɖela o. Yesu ma ye nye gaɖela o. Yesu Kristo ma ye nye dzogoedzikpe na wò ɖeɖekpɔkpɔ. Yesu Kristo ma ye nye wò dɔyɔyɔ ƒe dzogoedzikpe. Yesu Kristo ma ye nye wò kɔkɔenyenye ƒe dzogoedzikpe. Yesu Kristo ye nye wò kelili maʋamaʋã ƒe dzogoedzikpe. Yesu Kristo ma ye nye wò gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe dzidzeta ƒe dzogoedzikpe, wò nunanawo katã ƒe dzogoedzikpe eye Mawu nya esia bena enu siawo katã ɖi yi ke Mawu ana ame aɖe le xexea ƒe akpa ɖe ɖi. Edɔ dzogoedzikpe ɖo ɖa, edɔ Yesu Kristo eye míakpɔ Yesu Kristo eye míaƒe agbe akpɔ yeƒe hiãwo katã ƒe nuɖoɖo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Yesu ye nye wò nunana blibo. Ehiã aɖeke mele agbe me o. Li, seɖoƒe aɖeke mele agbewò ŋuti o. Agbo gbadza le ʋuʋu na wò. Eo ele nɔ ko be wò ya nàdo gbe ɖa ko eye Mawu atsɔ agbɔsɔsɔ akɔ ɖe agbewò me. Yayra ƒe agbɔsɔsɔ, yayra mavɔwo, yayra gotatɔwo, ƒome ƒe yayrawo, wò gbedodoɖa ƒe nuɖoɖo ava na wò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Yesu ele teƒe ya le mía dome vɔ. Yesaya ta asieke maxlẽ kpukpui adelia. Yesaya ta asieke maxlẽ kpukpui adelia kpukpui adelia ebe eye ebe wodzi vi ŋutsuvi na mí. Ame ɖewo li womekpɔ gome le nu ya me kpɔ o elabena amewo katã ƒe dɔa menye be ame ɖeka tɔe wònye o. Ame geɖe ƒe nyia menye be ame ɖeka tɔe wònye o. Eye ele gblɔ be enu yi wògblɔ nam bena ɖe wodzi vi ŋutsuvi na mí. Nenye wò ɖeka koe nye nu vɔ̃ la ɖeka pɛ yi ke le xexea mea, Kristo la va le tawò. Ne be wò ɖeka pɛ koe nye ame ɖeka pɛ yi ke nye nu vɔ̃ la le xexea mea, Yesu ava le tawò. Ebe wodzi vi nam, wodzi vi nam. eye wona vi ŋutsuvim ne yeƒe dziɖuɖu kpukpui atɔ̃lia le vegbe me, elabena wodzi vi na mí, wodzi vi na mí, eye wona ŋutsuvi mí. Dziɖuɖu le abɔta nɛ, dziɖuɖu le abɔta nɛ. Wò dɔ yi ke nèwɔna ƒe dziɖuɖu, agbewò ƒe dziɖuɖua, ele abɔta na Yesu Kristo eye mawɔ dɔ sɔ ku ɖo enu yi ke na me wò ŋutɔ ɖokuiwò ƒe agbe ŋuti ao ema la he tsakatsaka va vɔa nu yi gblɔm wolea ne le sɔ agbo ƒe tatɔ na Yesu Kristo bena Yesu ne kplɔ yeƒe agbe eye ne sɔ agbewò ƒe ɖoƒe sɔ na Yesu Kristoa agbewò adze nyuie le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me eye egblɔ na mi le kpukpui adelia me bena nukunu aɖaŋɖela Mawu kalẽtɔ fofo mavɔ Yeƒe ŋkɔe ma, yeƒe ŋkɔe ma, mienya. Ame ɖewo gblɔna be mekpɔ ɖeɖe, mekpɔ ɖeɖe, mekpɔ ɖeɖe eye wowɔna nu yi ke medze be woawɔ o. Wowɔna nu yi ke tsrɔ̃na ame ƒe agbe. Wowɔna nu yi ke hena woƒe agbe gena ɖe afɔku me. Wogblɔna bena Yesue nye Aƒetɔ na yewo, vɔa Yesu menye woƒe toƒoɖola o. Vɔa womeyina Yesu gbɔ biana nu Yesu Kristo, ade ŋugble tso Yesu Kristo ŋuti eye woaka asem kpakple Yesu Kristo abe o Yesu mate ŋu atsɔ mɔ ya, nu ka wòle nam be mawɔ? Ne Yesu nye Ɖela o, ne Yesu nye Aƒetɔ o, ne Yesu nye ame yi ke kɔna nu ŋuti o, ne Yesu Kristo ye nye ame yi ke dena tsi ta na wo le Gbɔgbɔ Kɔkɔe me, ne Yesu Kristo ye nye agbewò ƒe Fia, Yesue nye agbewò ƒe Aƒetɔ ɖe, eƒona to ɖo na ame abe wòtsɔ mɔ ya, abe wòƒo nu ale, nɔ agbe ale. Yesu Kristo, e, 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 Yesu ye aƒo to ɖo na wò bena ɖe ne le le hasoso aɖe mea, Yesu Kristo ye la wɔe bena ɖe kpukpui yi ke nèxlẽ le Biblia mea, kpukpui ma age ɖe agbewò me. Mawu ŋusẽwo katã tɔa, ŋusẽ le esi bena wòakɔ mía ŋuti, bena wòale si na mí eye wòatrɔ míaƒe agbe bubue. Yesu ye nye Fofo mavɔ la, ye nye ŋutifafa fia. Ŋutifafa nɔna míawo míaƒe dzi me. Ŋutifafa nɔna míaƒe luʋɔ me. Ŋutifafa nɔna míaƒe ƒome me. Ŋutifafa nɔna míaƒe hadɔwɔlawo, ame yiwo míewɔna dɔ kpakplea, ŋutifafa nɔna mí kpakple wo dome. Yesu Kristo, ŋutifafa fia. Yesu le asiwò, ye ŋutifafa mele asiwò o. Ye dziwò la nɔ ƒo ɣesiaɣi. Ye ŋutifafa ɖekeɖekeɖeke mele me o. Fi ka ŋutifafa fia ɖe? Míehiã ŋutifafa fia. Yesu la ɖu fia. Aɖikatɔ aɖeke mado aɖika kple Yesu le agbo me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Míakpɔ kpukpui adrelia, kpukpui adrelia bena wòana bena yeƒe fiazikpui ne yeƒe dziɖuɖu nakeke ta, eye seɖoƒe manɔe na yeƒe ŋutifafa le David ƒe fiazikpui dzi kple yeƒe fiaɖuƒe me o. If somebody's life is disorderly, Ame ɖe ƒe agbe tsaka eye mate ŋu anya leke wòawɔ awɔ anɔ agbe alo wòayi afi ɖe alo wòagbɔ va o. Ne Aƒetɔa gblɔ bena ɖe, ne Kristo exɔ agbewòa ƒe ŋkɔ, Yesu kpatse ɖe agbewò dzi blibo ɖe, ye Yesu ye la fia wò mɔ, Yesu akpatse ɖe ƒomewòa dzi, akpame ɖe, akpatse ɖe míaƒe hamea dzi, míaƒe hame bliboa dzi, ye Yesu Kristo ye la ɖu fia. Dzɔdzɔenyenye anɔ anyi, dzɔdzɔenyenye tso azɔ sɔ yi ɖe mavɔ me. Yehowa Zebɔd ƒe nuʋaʋã awɔ esia ade goe. Kafukafu na Mawu, Yehowa la wɔe le agbo me. Kristo fia la, Kristo dzogoekpe la, Kristo awɔ esiawo katã dzi le mía dometɔ ɖe sia ɖe ƒe agbe me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Míeva ɖo mawunya ƒe ɖoƒe evelia azɔ. Mawunya ƒe ɖoƒe evelia ye nye gbedada hayahaya blibo tso Kristo nubabla mavɔ la gbɔ. Azɔ Kristoa menye be enye nubabla na Israel ɖeɖe ko o. Ne ɖe anye nenema la, anye ne seɖoƒe liƒo le nuawo ŋuti. Mawunyagblɔla aɖewo wogblɔna bena nukunu ƒe hoenua eva yi. Womenya wo ŋutɔwo womeyi nyati mavɔa womeku eme kpɔ o. Wobe nubabla mavɔ, nubabla yi ke yɔna dɔame, Nubabla yi ke wɔnɛ bena míenɔna lãmesẽ mea, enye nubabla mavɔ eye seɖoƒe mele esi o. Eƒe yi ke me Yesu Kristo ku sɔ yi dziƒoa menɔ te ɖe afi ma o. Nubabla meku o. Nubabla metsi afi aɖe alo apostolo Yohanes dzi ɖeɖe ko o. Wodzo yi ɖe dziƒo eƒe eƒe ɖewo va yi. Nubabla yi ke ɖena me Nubabla yi ke yɔna dɔame, nubabla yi ke nana míekpɔna vovo blibo tso ɣeyiɣi ma me kaka va na egbe, kaka va na esime Yesu Kristo agatrɔ va, nubabla ma me akpɔtɔ anɔ dɔ wɔm. Me ɖe nedo ɣli gblɔ be, Amen! Mina míakpɔ Yesaya ta blane vɔ ve eye maxlẽ kpukpui adelia. Nye Yehowa, ebe nye Yehowa ye yɔ wò le dzɔdzɔenyenye me. Melé wò alɔnu eye mekpɔ tawò. Ele akpɔ tawò. Mebe Yehowa akpɔ tawò. Eye metsɔ wò wɔ nubabla, ebe yetsɔ nubabla, Yesu wɔ nubabla na dukɔ la kple yeƒe kekeli, kekeli na anyigbadzi dukɔwo, kekeli na anyigbadzi dukɔwo. Nèse egɔmea? Kristo ƒe nukunuwo geɖe esime wònɔ anyigba dzi ɖe, ewɔe le Yudatɔwo dome. Mezɔ mɔ yi ɖe Yerusalem godo o. Vɔa, eye kaka va na esime woklẽ ɖe atisoga ŋutia, Yudatɔwo dome ɖeɖe koe wònɔ. Eye emegbe apostolowo wotsɔ wo dze gɔme tso Yerusalem, Yudea, Samaria, kaka sɔ yi ɖe anyigba ƒe seƒe ke. Vɔa womekpɔ ɖo anyigba ƒe Yerusalem ɖeɖe koe wonɔ. Vɔa Mawu ele gblɔ bena ɖe esi wòtsɔ Kristo sɔ na ɖe Menye be nubabla wònye na Yudatɔ ɖeɖe koe o, eva na dukɔwo katã, anyigbadzi dukɔwo katã. Dukɔ ɖewo lia, womese sɔ ku ɖe Kristo ŋuti kpɔ o. Eye esime apostolowo nɔ dɔ wɔm, wonɔ dɔ wɔm eye nuwuwua wova ku eye apostolowo míawo egbe míeva le teƒe ya, Mawu ƒe nuwɔwɔwo katã, ame sia ame Azɔ nyanyuia eva ɖo mía gbɔ. Ɖeɖekpɔkpɔ ƒe nyanyuia azɔ va ɖo mía gbɔ. Dɔyɔyɔ ƒe nyanyuia azɔ eva ɖo mía gbɔ. Gaɖeɖe ƒe nyanyuia azɔ eva ɖo mía gbɔ. Elabena e, trɔ̃subɔlawo katã le dukɔ sia dukɔ me la, míate ŋu akpɔ dɔyɔyɔ blibo to Kristo ma ke dzi. Mawu, nubabla mavɔa ƒe Mawu. Yesaya ta blatɔ̃ vɔ tɔ̃. Yesaya ta blatɔ̃ vɔ tɔ̃, míaxlẽ tso kpukpui blave vɔ velia. Afi ya egblɔ na mí bena elabena Yehowa enye míaƒe ʋɔnudrɔ̃la, Yehowa ye nye míaƒe aʋafia. Yehowa ye nye míaƒe aʋafia. Yehowa ye nye míaƒe fia. Eya aɖe mí. Amen. Ɖeɖekpɔkpɔ tsona míaƒe fia gbɔe. Ɖeɖekpɔkpɔa etsona Kristo gbɔ eye Kristo ye nye ame yi ke enana ɖeɖekpɔkpɔ eye nye ame yi ke na nubabla kpakple nubabla ƒe vi ɖewo. Kpukpui blaeve-vɔ-enelia, kpukpui blaeve-vɔ-enelia, duametɔ aɖeke magblɔ be yele dɔ lém o. Edukametɔwo, eɖanye Yudatɔwo o, eɖanye trɔ̃subɔlawo o, eɖanye ame sia ame yi ke tsɔ yeƒe agbe na Yesu Kristo, ame sia ame yi ke Yesu na ɖeɖekpɔkpɔ, ame sia ame yi ke Yesu Kristo va bena yeana vovokpɔkpɔ kpakple ɖeɖekpɔkpɔ, ebe duametɔ aɖeke, duametɔ aɖeke magblɔ be yele dɔ lém o. Nu ka ŋuti o? Elabena wo ame yiwo le dua me la, wotsɔ woƒe vodada ke ame siwo le eme. Tsɔtsɔke kpakple dɔyɔyɔ wozɔna eye tsɔtsɔke atutu wo ge ɖe hayahaya dɔyɔyɔ me. Eya ŋuti wògblɔ bena, wotsɔ vodada ke ame siwo le eme, ame siwo wotsɔ woƒe nu vɔ̃ ke, ame siwo wotsɔ woƒe dzidadawo sɔ ke, ame yiwo tsɔ woƒe nu vɔ̃ɖiwo katã wɔ kpɔa, wotsɔ sɔ ke wo. Ne wotsɔ nu vɔ̃ ke woa, dɔyɔyɔ kpe ɖe eŋuti wobe dua me tɔ aɖeke magblɔ be yele dɔ lém o. Amen. Ɖe nèle dɔ léma? Mebe ɖe edɔ lele dɔ léma? Aɖe dɔléle ƒe kpɔtɔe ɖe sia ɖe yi ke le lãwo mea, aɖe wo katã dzo. Egbe gɔ̃ hã ye wòawɔe le Yesu ƒe ŋkɔ me. Egblɔ na mí le Yesaya ƒe egbalẽ ta 35, maxlẽ kpukpui atɔ̃lia, Yesaya ta 35, kpukpui enelia, kpukpui enelia, migblɔ na ame siwo ƒo dzi ɖe le la be, milé dzi ɖe ƒo, migblɔe na wo, migblɔe na wo. Ele nya ɖe gblɔm na ame aɖe lo, ebe yi eye nàva ɖe wo. Enɔ nu ƒom na Yesaya le ɣeyiɣi ma me, ebe gblɔe na wo. Enɔ nu ƒom na apostolo yiwo va elabena wova bena ɖo ŋku edzi esime Yohanes, Yohanes enɔ enɔ gbɔgblɔ be enɔ nu ƒom na ebe gblɔe na wo, egblɔe na Yesaya ebe ame yiwo katã dze Kristo yome, ame yiwo katã xɔ Kristo dzi se, ame yiwo katã tsɔ woƒe xɔse, woƒe dzixɔse sɔ ɖo Kristo dzia, egblɔ na mí bena ɖe gblɔe na wo, gblɔe na Yehowa ye dɔm be magblɔ nya ɖe na wò le ŋdi ya lo. Ebe gblɔe na wo. Ebe gblɔe na wo. Mèganɔ anyigba kpɔm ne be le nya gblɔm na wo o. Le le mèganɔ wo vɔ̃m o. Ne be ebe elabena enu yi meva be magblɔ na mia, enua dza va me le miaƒe agbe me ye. Ebe gblɔe na wo. Migblɔ na ame siwo ƒo dzi ɖe le la be, Milé dzi ɖe ƒo. Milé dzi ɖe ƒo loo. Migavɔ̃ o. Mègavɔ̃ ku kpata o. Mèle kuku ge do ŋgɔ na zãgbewoa o. Kpɔ ɖa, mia Mawu ye nye esi. Hlɔ̃biabia gbɔna. Mawu ƒe teƒeɖoɖo eya ŋutɔ gbɔna ne wòaxɔ na mi. Eya ŋutɔ gbɔna ne wòaxɔ na mi. Ne wòe mele nya ya gblɔm na, kpɔm ɖa, kpɔm ɖa, ne le fi ma, ne lea, mebe ŋtsa mele kpɔ fifia. Yehowa le gblɔ na wò be ɖe Mawu ava eye wòaɖe wò. Ebe ye ŋutɔ yeava yeaɖe wò. Ɖeɖekpɔkpɔa ele asitsɔƒe elabena Kristo ku le mía ta eye Kristo na nuwo katã vɔ. Kpɔ kpukpui atɔ̃lia, kpukpui atɔ̃lia, ekema ŋkuagbãtɔwo ƒe ŋku aʋu eye tokunɔwo ƒe towo awɔ aleke aʋu. Kpukpui adelia, egblɔ le kpukpui adelia me, ekema xɔdrɔ̃wo ati kpo abe zi ene. Amen. Eye aɖetututɔwo ƒe aɖe atso aseye elabena tɔ ŋɔ tso gbegbe, tɔ ŋɔ tso gbegbe eye tɔʋu tso tagba. Eye le kpukpui adrelia me, egblɔ kpukpui adrelia bena, egblɔ bena bleziblezi azu ta. Bleziblezi azu ta eye kuɖinyigba azu tsidzɔƒe. Amegãxiwo nɔƒe. Afi si wotsɔ akɔ ɖo la azu aƒlawo kple aʋawo. Kpukpui nyilia, egblɔ kpukpui nyilia me. Amegbetɔ toƒe kple mɔtata anɔ afi ma si woayɔ be mɔtata kɔkɔe. Ame ɖe negblɔ be amen. Mɔtata kɔkɔe, mɔtata yi ke kplɔ ame sɔ yi ɖe Mawu ƒe dzi gbɔ ye nye kɔkɔenyenye ƒe mɔ. Emɔ yi ke kplɔna mí sɔ yina ɖe Mawu ƒe nunanawo katã me. Kalvari ƒe nunanawo katã to Kristo dzi enye kɔkɔenyenye ƒe mɔ, enye agbɔsɔsɔ ƒe mɔ, enye mɔ yi ke kplɔna mí sɔ yina ɖe Mawu ƒe nunana ƒe agbɔsɔsɔ me. Ebe mɔtata ɖe anɔ afi ma, mɔtata kɔkɔe. Woayɔe be mɔtata kɔkɔe. Ame makɔmakɔ aɖeke mazɔ edzi o. Ele bena míaƒe makɔmakɔ katã míafɔ wo kɔ ɖe agboa mɔnu kafi ne míalé Mawu ƒe yayra ƒe mɔa, kafi ne Mawu ƒe yayra wòava míaƒe agbe me. Ebe anye ame yiwo vɔ̃na Mawu tɔ eye Kpukpui asiekelia me, kpukpui asiekelia ebe dzata ɖeke manɔ afi ma o, lã wɔadã ɖeke manɔ edzi loo alo woakpɔ le afi ma o. Eye ale ame siwo woɖe la woato edzi dzata, dzata wɔadã, dzata dzeagbo, amegbetɔ ŋutsu kple nyɔnu yiwo dze agbo wowɔna dã ebe ebe yematsɔe ke kpɔ gbe ɖo kaka ɖeko yeaku aku ayi ɖe yɔdo me ma womakpɔe le mɔ ma dzi o eye ame yiwo wɔna nu vɔ̃ wɔna dze wɔna kunya ame mawo womakpɔ wo dometɔ aɖeke le mɔa dzi o gake ame siwo woɖe la woawoe azɔ mɔa dzi Le kpukpui wolia, le kpukpui wolia, egblɔ be Yehowa ƒe ame siwo wòxɔ ƒle la atrɔ agbɔ eye woava Zion kple aseyetsotso eye dzidzɔ mavɔ anɔ woƒe tame. Vivisese kple dzidzɔ asu wo si eye nuxaxa kple hũɖeɖe abu ɖe wo. Nuxaxa kple hũɖeɖe abu ɖe wo. Eye Mawu ƒe dukɔa negblɔ be, Amen. Yesaya ta blaade vɔ ɖekɛ míaxlẽ kpukpui gbãtɔ. Yesaya ta blaade vɔ ɖekɛ míaxlẽ tso kpukpui gbãtɔa dzi. Egblɔ na mí be le kpukpui le kpukpui gbãtɔa egblɔ bena ebena Aƒetɔ Yehowa ƒe gbɔgbɔ le dzinye. De ŋugble tso nya ya ŋuti. Yesaya gblɔ nya ɖi eƒe alɔfa adre, alɔfa enyi kafi Kristo vava eye enya yi tutututu Yesu Kristo gblɔ, enya tututu Yesu Kristo gblɔ asɔ ɖe fia taɖodzinu yi ke ŋuti wòva. Yesaya ŋlɔ nya ya da ɖi xoxoxoxo. Ɖekoe le abena ɖe ame aɖewo yi ke wogblɔ bena enye ame yi ke ŋlɔna discours. Ewoe dza va yi xlẽ discours ma, ewoe ke dza va yi gblɔ nya ma, efia ye dza va yi gblɔ nya. Vɔa eŋlɔla ya eli vɔ. Eŋlɔla ya eŋlɔ nenem ƒe nya da ɖe tutututu eye eŋlɔe nɛ le eŋlɔe le e, e, Mawu ƒe susu nu, Mawu ƒe gbɔgbɔ nu eye efia alo president alo dukplɔla ne ya va do ɖe dukɔa ƒe ŋkume koa, enu yi ke ame ma ŋlɔ da ɖi xoxoxoa eye wòava xlẽ abena ɖe eye le eŋlɔm eye ŋlɔe ne ao Yesaya ŋlɔ nya ya sɔ da ɖi xoxoxo nyagblɔɖi nyagblɔɖila enea eŋlɔe da ɖi xoxoxo egblɔ bena Aƒetɔ Yehowa ƒe gbɔgbɔ le dzinye. Gbɔgbɔa yi ke nɔ Yesu dzia, enɔ etsa dzi xoxoxo elabena ebe Aƒetɔ Yehowa ƒe gbɔgbɔ le dzinye elabena Yehowa si ami nam bena mahe du nyui la ayi na ame siwo wote ɖe anyi. Eɖom ɖa bena mada gbe le ame siwo ƒe dzi gbã la ŋu, maɖe gbeƒã ablɔɖe na gatɔwo ne ne woaɖe ga ame siwo wode gae. Efia va ɖo vɔ, Kristo va ɖo vɔ, eye enuŋlɔla ya eŋlɔ nua sɔ da ɖe vɔ. Azɔ míakpɔ Luka ƒe agbalẽ ta ene, maxlẽ kpukpui wui enyilia. Luka ta ene, kpukpui wui enyilia, egblɔ bena, Aƒetɔ Yehowa, Aƒetɔ ƒe gbɔgbɔ le dzinye. Kristoe ma. Kristoe ma, ele xlẽ enu yi woŋlɔ sɔ ku ɖe eŋutia ema. Ebe enu sia nu yi ke woŋlɔ ku ɖe ŋutinye la ɖo la va eme, eɖo la va eme, eɖo la wu enu. Eye azɔ míaƒe Kristo va ɖo, míaƒe Ɖela va ɖo, míaƒe Dɔyɔla va ɖo, eye enu yiwo ŋlɔ ku ɖe Kristo ŋutia, azɔ eɖe do go eye wòle gblɔ be Aƒetɔ ƒe gbɔgbɔ le dzinye. Eye tsɔ yi edzi egblɔ bena le esi ta wòsi ami nam ɖo bena magblɔ nyanyuie afia, magblɔ nyanyuia, magblɔ nyanyuia afia, e, enam dɔdeasi bena maɖe gbeƒã nyanyuia, bena magblɔ nya ɖi, bena nyanyuia mawɔ eƒe dɔ le dukɔwo dome. Edɔm ɖa bena mayɔ dɔ, edɔm bena mayɔ dɔ ame siwo ƒe dzi gbã. Ne dziwò gbã egbe, edziwò gbã eye ne nèlɔ̃ ame ɖe eye amea gbã dzi na wòa, Yesu Kristo aɖɔ dzigbãgbã ma ɖo. Yesu Kristo, ame yiwo katã dzo, Aƒetɔ akplɔ wo gbɔ va. Mebe Aƒetɔ la akplɔ wo gbɔ va. Minya, ame aɖe tso England eye wòzã foto nye sɔ ƒoƒu amewo eye wogblɔ nam bena mava ɖoɖoa me eye meyi ɖe ɖoɖoa me eye mawunyagblɔla egblɔ mawunya eye nya ɖeko menɔ anyi da ɖe koe bena nye tsã meyi kpɔ gome le bɔbɔa me abe aleke wotsã le nɔ anyi le kpɔ gome le eme eye wotsã ne le to dzi le se nu yi ke le yi edzi eye esi Mawu ƒe amea gblɔ mawunya kaka gblɔe vɔ koa eɖe gbeƒã na amewo Menye be eva ɖe kpa le tome nam bena ɖe medzi be mayɔ bena nàƒo nuƒo na amewo eye nèsɔ gbea? Nèsɔ gbea? Nèdzi be yeaƒo nu na woa? Mebiam nya aɖeke so o. Ɖeko woɖe gbeƒã na amewo bena ehm, Pastor Kumuyi ele mía dome eye ado gbe ɖa ɖe mía ta. O, elilim ɖo enya dze dzinye le avo avome ko eye tsatsa aɖeke tsã meli nam o. Ɖeko metsi tre. Wòtsã ne ɖo dzi nenema wòtsã le atsitre eye mexɔ nuƒomɔa ye wòtsã naxɔ nuƒomɔa eye Mawu ƒe ŋusẽa aɖe zɔ to dziwò le Yesu ƒe ŋkɔ me eye medo gbe ɖa gbe ma gbe medo gbe ɖa medo gbe ɖa wòtsã le dza do gbe ɖa eye amewo míedo gbe ɖa Ne Peter do gbe ɖa, woagblɔ be Peter do gbe ɖa. Ne Yohanes do gbe ɖa, woagblɔ bena edo gbe ɖa. Ne ne Filipo do gbe ɖa, woagblɔ be Filipo do gbe ɖa. Ebe yea yedo gbe ɖa. Wò tsã le ga hohoe nua, ŋkɔwò ɖe hã, wò tsã le le gbe do ge ɖa. Ye Mawu ase wò gbedodoɖa. Eye tsɔ yi edzi gbemagbea nukunu geɖewo dzɔ. Menye be nukunu gbɔ meyina o. Eye ŋutsu ma yi ke sɔ fotoa, etrɔ yi ɖe, eɖe fotowo eye wòtrɔ sɔ yi ɖe England eye egblɔ bena, ŋlɔ nu na ŋutsu ma bena ŋutsua neva eye meyi wo gbɔ le woƒe teƒe mefia nu wo sɔ ku ɖe gbɔgbɔa ŋuti, mefia nu wo sɔ ku ɖe Mawu ƒe ŋusẽ ƒe zɔɖeɖe ŋuti. Ema medze agblɔ na mi. Eye kaka míewu enu ye ko medzo yina koa, ye ko pastɔa eva kpɔm elabena meƒo nu na pastɔwo, pastɔwo ye ame sɔ ku ɖe gbɔgbɔ ƒe nunana ŋuti. Eye pastɔa gblɔ be, o, nàte ŋu ado gbe ɖa le tanyea? Ebe, o, ebe gbedoɖa ɖe, nu ka ta mado gbe ɖa ɖe tawò ɖo? Ebe do gbe ɖa ɖe tanye bena makpɔ srɔ̃ maɖe. Eye mele kpɔ ma, menye be ɖekakpui tsã ye wònye o. Eye egblɔ be meɖe srɔ̃, meɖe srɔ̃. Nu kae dzɔ o? Egblɔ nam bena, a, ne magblɔe na wò tututu ɖe edzinye gbã sɔ ku ɖe nya ma ŋuti. Ebe gblɔe, ebe gblɔe nam, gblɔe ebe meyi kɔdzi, kɔdzie meyi, ye wodo ŋkpɔ ɖe, wobe a, eʋu nya ɖe egblẽ kekem eye ŋutinye, ŋutilãnye ƒe akpa ɖeke ŋutɔ meganyɔ ade ame dzi o. Eye mesɔ ɖoŋtsi agbɔ va na srɔ̃nye eme be, o srɔ̃nye lɔlɔ̃tɔ, kpɔ nɔnɔme nya ɖa. Ye be, a, ame ya ame kuku ye. Kɔa nyɔnu ya lɔ agba ye ko dzo. Edzi gbagba, dzi gbagba nɛ. Fifia ele dzi srɔ̃ nu bubu eye megblɔ bena ɖe nufiala esrɔ̃ velia ya nyemexɔ ya dzi se o. Agbe nu le srɔ̃ɖeɖe gbɔ esrɔ̃ gbɔ agava yi ɖe bubu ya nyemexɔ ya dzi se o. England menɔ nya ma gblɔm na wo lo. Meto nɛ be srɔ̃ ma agatrɔ gbɔ va. Ebe oo gbeɖe gbeɖe nyɔnu ma medze si lo. Ne eɖo nu ɖe be yeawɔa, oo ye ko wowɔna. Edzo koa edzo ye. Eye mele gblɔ nɛ bena ɖe nye ya mele gblɔ na wò tso Aƒetɔa gbɔ bena nyɔnu ma agatrɔ gbɔ va. Eye megblɔ nɛ be míele gbe do ge ɖa eye gbe yi míado ɖa ye nye bena ɖe aɖi sia me sia aɖi sia me yi ke le ʋua mea, Aƒetɔa ne ɖe tso eye sɔ yi edzia nagayi ɖe kɔdzi eye woagatrɔ va yi do wò kpɔ ke eye ne wotrɔ do wò kpɔa woakpɔ bena aɖi sia me aɖeke mele ʋua me o bena nèle lãmesẽ blibo lãmesẽ blibo me ebe yo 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 eye nyemenɔ te kpɔe be neɖo ŋuti nam gbɔ kafi o lo elabena nye ya meka ɖe edzi le dzime vɔ xoxo bena Aƒetɔ la wɔe eye mebe míado gbe ɖa eye megblɔ be Aƒetɔ wò ŋutɔ nènye wò dzesi pastɔ yi ke le ŋkunye me le teƒe ya aɖi sia me le yeƒe ʋu me ɖi sia me ma yi ke le wu ma ɖe tso eye wɔe be nenɔ lãmesẽ blibo me eye wòanɔ gami lãmesẽ me eye megblɔ be amen eye nyemenɔ te kpɔe be ne gblɔ be amen o be elabena yeƒe dzi gbã yeƒe dzi gbã yeƒe amen efa be amen eye mekpɔ amen ewo ewo ƒe amena megblɔ amen ɖe tewòƒe eye amen wa ahe yayra vɛ na wò le Yesu ƒe ŋkɔ me eye megblɔ be azɔ azɔ megadɔ nya kple mo trɔ yi ɖe kɔa dzi eye wonetrɔ do kpɔ wonetrɔ do kpɔ eye ne wotrɔ do kpɔ vɔ ɖe Mègagblɔ nya aɖeke na srɔ̃wò sɔ ku ɖe eŋuti o loo, wò ya nàtrɔ wɔ kɔpi na ɖoŋtsia eye nàsɔe ɖo ɖe srɔ̃wò. Eye nu yi megblɔ nɛa tututu ye wòwɔ. Eye esi srɔ̃a ekpɔ dodokpɔa ƒe ɖoŋtsia, ebe ekpɔ eya ebe o eya le teƒe, o eya tsã le teƒe, eya tsã le teƒe, o eya ganyɔ ŋutɔ, eya le teƒe tututu. Ye nyɔnua gblɔ bena tso. O fifia nusua gbɔ agbe na ame. Ye kpɔa etsi te tɔ du dzi elabena edzo sãe elabena nusua le ku ye ŋuti wòdzo le gbɔ fifia nusua gbɔ agbe. Etrɔ egba lɔ eƒe agbawo elɔ wo katã egatrɔ gbɔ va. Mese nya ya o. Mebe nyɔnua trɔ gbɔ va atsuƒea la. Leke nye ame wɔ nya o? Elabena tsɔ hame, hame yi ke kpe ma, hame yi ke le England ta, wokpem eƒe yi ke kplɔe ɖoa bena nufiafia yi ke míedze egɔmea bena míayi edzi. Eyi ke meva ɖo afi ma, mewu mawunyanu ŋkeke gbãtɔ eye eyi medo xoxoa, ŋutsua ya va do. Ŋutsua be, Mègakpɔ dzo, mègakpɔ dzo o, nane li magblɔ na wò. Ɖe le ɖo ŋku dzinye fifia? Mekpɔ eƒe ŋkume kaka me be, o, yevo, midzo ɖi mia nɔnɔewo kaka lo. Ebe, ebe nye nye pastor ma yi ke do go ƒe yi ke va ya me eye megblɔ na wo be wonedo gbe ɖa le tanye bena maɖe srɔ̃ bubu eye nèto nam bena yeado gbe ɖa le tanye bena ye srɔ̃nya ne wòatrɔ gbɔ va eye azɔ nègblɔ nam bena mayi mava wɔ dodokpɔ bubu eyi ke le do gbe ɖa le tanye vɔ meva wɔe edzi le dzɔm ŋutɔ be masɔ srɔ̃nya sɔ fia wò lo aƒenɔ aƒenɔ srɔ̃nye lɔlɔ̃tɔ ye ya lo eye wo ame evea wova eye edzi gbagba mawu ɖe dzo mawu ɖe dzi gbagba dzo amen ne mawu ate ŋu awɔ ema na wo le kaka didiƒe zi gbãtɔ ema wodze sim ɖomahi wò ya nèdze sim aƒe geɖewo nye si dzi gbagbã wòa mawu aɖɔe ɖo na wò egbe nu ɖe kpekpe yi ke he dzi gbagbã vɛ na wòa wo katã wole adzo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ebe Aƒetɔ la dɔm bena mayɔ dɔ ame siwo ƒe dzi gbã eye bena maɖe gbeƒã ɖokuisinɔnɔ na aboyomewo kple nukpɔkpɔ na ŋkuagbãtɔwo be mana ame siwo wole funyafunya wɔmii la nanɔ wo ɖokui si eye bena maɖe gbeƒã Aƒetɔ la ƒe ƒe nyui le kpukpui blaeve-ɖekɛlia, kpukpui blaeve-ɖekɛlia eye wòde asi gbɔgblɔ me na wo bena, Egbe, egbe, wowu ŋɔŋlɔ sia nu le miaƒe towo me. Egbe ye nye ŋɔŋlɔ kɔkɔea ƒe nuwuwu le miaƒe towo me. Ela ɖe o, ela ɖe aboyomewo woavo eye woayɔ dɔ dzigbagbãwo eye aŋe kɔkuti sia kɔkuti yi ke abosam da ɖe agbo dzia agbã wo dzo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen na wò. Míeva ɖo ɖoƒe etɔ̃lia azɔ. Ɖoƒe etɔ̃lia ye nye ɖokuisɔsɔsavɔ kpakple dziɖoɖo ɖe nubabla mavɔa ŋuti. Nàɖo dzi ɖe nubabla mavɔa ŋuti, nàsɔ ɖokuiwò sa vɔ blibo, ɖokuisɔsɔ sa vɔ blibo na Aƒetɔa tso azɔ dzi kaka sɔyi ɣeyiɣi si me ye míakpɔe ŋkume kple ŋkume. Ɖokuisɔsɔ sa vɔ kpakple dziɖoɖo ɖe nubabla mavɔ la ŋuti. Mina míakpɔ Yesaya ta blaene vɔ eve. Yesaya ta blaene vɔ eve. Maxlẽ kpukpui nyilia. Yesaya ta blaene vɔ eve. Mina míakpɔ kpukpui nyilia. Egblɔ bena, Nyee nye Yehowa. Ŋkɔnyee. Nyematsɔ nye bubu na ame tutɔ kple nye kafukafu na legbawo o. Eye le kpukpui asiekelia me, kpukpui asiekelia be kpɔ ɖa, gbaɖegbe nyawo va me. Gbaɖegbe nyawo va me. Nya ka gblɔm Mawu le to nya ma me o? Enu yi gblɔm Mawu lea ye nye si bena ɖe yedɔ Mose ɖo ɖa Egipte nyigba dzi eye yegblɔ nɛ be ne gblɔ be ɖe asi le nye dukɔ ŋuti ne wòadzo. Farao gblɔ be nyemenya Mawu ka tɔgbe o. Le Farao ƒe akpa dzia, Mawu ɖeke meli o. Le Farao ƒe akpa dzia, be ame aɖeke meli yi ke ate ŋu aɖe gbe nɛ be neɖe asi le kluviawo ŋuti ne woadzo o. Ebe, Mose kple Aron, migo ɖa le ŋkunye me. Nu sia aɖeke meli yi ke ate ŋu aɖe dukɔ ma le asinye me o. Vɔa Mawu gblɔe vɔ bena dukɔ ma eɖo la dzo eye wò tsã ɖe nèdza do go le aboyowa me. Eye Mawu gblɔ be nya yiwo yegblɔ xoxo la wova me, wova me. Eye azɔ midze si ŋutinya ebe ne mekpɔ ʋua la, mato mia ŋuti ayi. Dukɔ ma wodo go eye esi wodo go yina, wova kpɔ ƒu sia le ŋkɔ. Eye Farao gblɔ be, Aha, malé wo. Medza va yi lé wo ahe wo gbɔ va kluvinyenye me. Eye Israelviwo kpɔ megbe domea, wokpɔ bena a Farao ƒe aʋakɔa katã wogbɔna eye etɔwo le miame kple ɖusi me eye wotɔ afi dzi. Nu kae míawɔ ne ɖe míeku tsi Egiptea? Anyo wu gbeɖe maku tsi Egipte o. Eye Mose tɔ gbedodoɖa dzi eye Mawu gblɔ be Mose, ɖo nuɖoɖoa le alɔme na wòe eye nèdzo va le gblɔ nam be magasɔ nuɖoɖo bubu va. Sɔ atia nàdoe ɖe ƒua dzi. Mebe ɖe ŋuɖoɖoa ele alɔme na wò loo. Kristo ƒe ŋutinya nèse, nèse yeƒe nugbedodo eye nènyae be Mawu ma mate ŋu ado kpo nu o. Eye Mose do atia ɖe ƒua dzi eye ƒua ma ɖe eve eye wozɔ eme abe aleke wò tsã nèle ŋkɔ demee ene. Eye Farao susui bena woƒe yeƒe aʋakɔa wosɔe be o míelé wò vɔ Míklã wò ɖe teƒe ɖeka, nàku tsi teƒe ɖeka. Esi nège ɖe ƒua mea, eyi woge ɖe ƒua mea, woatsã woge ɖe ƒua me eye wo wosɔe bena yewotsã yewo la sue. Eye dziƒo gblɔ bena ɖe futɔwo katã ɖe alakpatɔwo ye wonye. Eye Mose trɔ do atia. Mose do atia ɖe ƒua dzi eye Israelviwo katã wozɔ eme. Wo katã wotso ƒu dzia, wotso ƒu dzia eye Farao bena ɖe, nyemana ta o. Meɖo la lé wo kokokokoko. Eye ne le se nya ma, ye futɔwo le gblɔ be, a nyemana ta gbeɖe o, malé koe, matsi eyome koe, kaka lé ahe gbɔ va eye nèdzo le vɔ̃. Nu ka ŋutie nèle vɔ̃ ɖo o? Etsia etɔa yi ke ma mɔ na wò eye nège ɖe eme zɔ yina ɖe etsi ma ke ɖe etɔ sisi ma ke ɖe ye la tu eɖokui ɖe wo dzi eye wo dometɔ aɖeke mado le eme o. Eye Israelviwo wotso ƒua eye wova le dzi ha le ƒua godo afi ma eye Farao gblɔ bena, O, ne ame ɖe se tame nenema Egbe nusese nenema tsi yomea, ye ŋutɔ yeƒe agbe ŋuti yome tsim wole. Eye womakpɔ teƒe aɖi ŋutɔ tsã kaka be woawɔ tsyɔ nɛ ŋutɔ tsã o. Wotsɔ wo de ta ƒua me eye ƒua tu ɖo wo, wotsi eme, woku, woku. Meyi Mawu gbɔ o, elabe egblɔ be yemedze si Mawu ma o. Etsi tre ɖe Mawu ŋuti, eho aʋa ɖe Mawu ŋuti eye Mawu ma ye gblɔ be nya yiwo yegblɔ tsã la be wo katã wova eme. Yeriko ƒe glia emu vɔ. Eye Goliata wotso ta le nu vɔ eye futɔwo katã wotsrɔ̃ vɔ. Mawu gblɔ be nya yiwo katã yegblɔ tsã va yi le gbeɖegbe ŋkekewo mea be wova eme. Ebe azɔ ɖe akpa yi ke kplɔe ɖoa le kpukpui asiekelia ebe nu magblɔ yeyewo magblɔ yeyewo eye mana miase hafi wòava dzɔ mana miase hafi wòava dzɔ mana miase hafi wòava dzɔ fi ka nèle hã mebe fi ka nèle o ebe mana miase hafi wòava dzɔ ewò ɖe yayra yayra gbɔna gbò dzi yayra yeye va gbò dzi gaɖeɖe yeye va gbò dzi ɖeɖekpɔkpɔ tsitretsitsi ɖeɖe gaɖeɖe blibo ƒe numetoto yeye va gbò dzi egbe le Yesu ƒe ŋkɔ me. Yesaya ta blaene-vɔ-etɔ̃ kpukpui wuiasiekelia ebe kpɔ ɖa mele nu yeye wɔ ge ebe kpɔ ɖa mele nu yeye wɔ ge gbeɖegbetɔwo aƒetɔa ewɔ wo vɔ egblɔ nya mawo wova me vɔ ebe mele nu yeye wɔ ge ele nu dom ɖa xoxo míedze si oa míedze si oa nyabiase wònye na wò míedze si oa míedze si oa mana mɔtata nava naɖo gbedzi aƒetɔa le nu yeye hem va agbo me yesaya ta blaade vɔ ve yesaya ta blaade vɔ ve Mina míakpɔ kpukpui velia. Kpukpui velia egblɔ bena dukɔwo akpɔ wò dzɔdzɔenyenye. Fiawo katã akpɔ wò ŋutikɔkɔe eye woayɔ ŋkɔ yeye, woayɔ ŋkɔ yeye, ŋkɔ yeye, woayɔ ŋkɔ yeye si Yehowa ƒe nu agblɔ la na wò. Nukɔ xoxo ma megale asiwò o. Azɔ nɔviŋutsu, nɔvinyɔnu lãmesẽtɔ ye nènye, mèganye dɔnɔ o. Mèganye dɔnɔ o, womagayɔ wò be dɔnɔ ke o. Mèganye aƒenɔ nu vɔ̃ wɔla o. Vɔ azɔ nɔvi, nɔvi kɔkɔetɔ, nɔvinyɔnu kɔkɔetɔ, nu yeye, ŋkɔ yeye yi ke Mawu wɔ le dziwò me, le wò susu me, le wò luʋɔ me, nu yeye yi ke Mawu wɔ le wò ƒome me. Meganye konɔ o. Mama ye nènye, vinɔ ye nènye. Azɔ nu yiwo katã di la, wosu asiwò eye vi va wò ƒome me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ebe dukɔwo akpɔ wò dzɔdzɔenyenye eye fiawo katã akpɔ wò ŋutikɔkɔe eye woayɔ ŋkɔ yeye si Yehowa ƒe nu agblɔ la na wò. Yehowa ƒe nu agblɔ ŋkɔ ma ye woayɔ na wò. Amen. Yesaya ta blaade-vɔ-ade. Mina míaxlẽ kpukpui blaeve-vɔ-evelia. Yesaya ta blaade-vɔ-ade, kpukpui blaeve-vɔ-evelia. Yehowa be, Ale si dziƒo yeye kple anyigba yeye si wɔ ge mala anɔ anyi dziƒo yeye, anyigba yeye si wɔ ge mala anɔ anyi le ŋkunye mee la, nenema ke miaƒe ƒome kple miaƒe ŋkɔ anɔ anyi tegbee. Dziƒo yeye, anyigba yeye. Kpɔ kpukpui blaeve-etɔ̃lia, kpukpui blaeve-etɔ̃lia me. Eye wòava va eme ne dzinu yeye sia dzinu yeye kple dzudzɔgbe sia dzudzɔgbe ɖo la, ŋutilãwo katã ava do gbe ɖa le ŋkunye me. Yehowa ye gblɔe. Eye nu yi Aƒetɔ Yehowa gblɔa xoxoa, eva eme vɔ. Eye ame bubuwo ava eye woakafu Aƒetɔa. Eƒo nu tso dziƒo yeye kple anyigba yeye ŋuti. Azɔ míava nubabla yeyea me. le Petro ƒe agbalẽ evelia ta tɔ̃. Maxlẽ tso kpukpui asiekelia dzi. Petro ƒe agbalẽ evelia ta tɔ̃ kpukpui asiekelia. Menye ɖe Aƒetɔ la le wɔwɔm blewu le yeƒe nugbedodowo dzi wɔwɔ me abe ale si ame aɖewo bunɛ blewuwɔwɔ la ene o. Hafi. Egbɔ dzi ɖi blewu na mí esi melɔ̃ bena ame aɖeke natsrɔ̃ o, ke boŋ bena amewo katã natrɔ va dzimetɔtrɔ gbɔ la ŋuti. Kpɔ kpukpui wolia. Kpukpui wolia gblɔ bena, Ke Aƒetɔ la ƒe gbɔ ƒe nukeke, ke Aƒetɔ la ƒe nukeke le vava ge abe fiafitɔ ene. Egblɔ be, Le esime dziƒowo ava yi kple gbeɖeɖe, ke gɔmedzenuwo labi eye woalólo le dzo me, eye anyigba kple yeƒe dɔwɔwɔwo lafia keŋ. Eye le kpukpui wuiɖekɛlia me, azɔ egblɔ le kpukpui wuiɖekɛlia me, azɔ esi woalólo nu siawo katã ta la, enu yiwo katã nèle du ƒum kplɔ eye nèle ƒoƒu le ƒoƒu le ƒoƒu, wo katã woalólo. Ke azɔ esi woalólo nu siawo katã ta la, Ame ka ƒomevi wòle na mí be míanye le anyinɔnɔ kɔkɔe kple mawusosroɖa me? Kpukpui velia, eye míalala eye míadzi Mawu ƒe nukeke la ƒe vava vevie le esime woalólo dziƒo le dzo me eye gɔmedzenuwo hã lalólo le dzoxɔxɔ gã me mahã? Kpukpui tɔ̃lia, kpukpui tɔ̃lia, ke míele dziƒo yeye kple nugbedo kple anyigba yeye siwo me dzɔdzɔenyenye anɔ la lalam le yeƒe nugbedodo la nu eye wògblɔ le Yesaya ƒe agbalẽa me ebe kpɔ ɖa mawɔ dziƒo yeye kple anyigba yeye eye azɔ Petro Petro apostolo Petro enɔ gbɔgblɔ na mí bena Enu yi ke wògblɔa, ele eme va ge. Egblɔ azɔ bena, Ke míele dziƒo yeye kple anyigba yeye siwo me dzɔdzɔenyenye anɔ la lalam le yeƒe nugbedodo la nu le kpukpui enelia me. Eya ta lɔlɔ̃tɔwo, esi míele nu siawo lalam ŋuti la, mido vevie bena woakpɔ mi le ŋutifafa me, ɖimaƒomaƒo kple mokaka manɔenui le yeƒe ŋkume. Yeƒe ŋkeke ma esɔ gbe dza va. Yesu sɔ gbe dza va vɔ. Eye ɖo ŋku edzi, Yesu ya wɔ be nasɔ gbe to ɖeɖekpɔkpɔ me. Yesu ye nye ame ke awɔ nasɔ gbe to ekelili kplikpa me. Yesu ye nye ame ke awɔ be nasɔ gbe to kɔkɔenyenye me. Yesu ye nye ame ke awɔ be nasɔ gbe to gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe tsiɖetaname me. Yesu ye nye ame ke awɔ be nasɔ gbe to nunana yiwo katã wòna mí to Kalvari ƒe atisoga me. Eye azɔ wogblɔ na mí bena ɖe nugbedodoa ele me va ge vɔ. Dziƒo yeye, anyigba yeye, eye nu yiwo katã wogblɔ sɔ ku ɖe míaƒe agbe ŋuti, ebe wo katã wosɔ gbe vɔ. Nu ka ŋutie mado gbe ɖa agblɔ be, O Aƒetɔ, kpe ɖe ŋutinye, bena nye ɖeɖekpɔkpɔ wòali ke eye wòade blibo, nye kɔkɔenyenye wòanye kɔkɔenyenye vavã eye wòadze le amewo katã ƒe ŋkume, eye be gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽa nenɔ menye. Gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽa nenɔ menye vavã bena nyemanɔ anyigba dzi le teƒe ya anɔ fe dze anɔ dze fefe sɔlemedede ƒe dze fefe me o. Mímenya gaka me kpɔkplɔdzo ava me o. Mímenya gaka mee dziƒo yeye ma kpakple anyigba yeye ma ava me vavã o. Nu ka ta ŋutie míeva egbe o? Ye míele wɔ sɔlemedede tsɔtsi me yina tsɔtsi me yina tsɔtsi ye míele yi fefewɔwɔ, subɔsubɔ ƒe fefewɔwɔ me. Yehowa, nu yiwo katã mehiã, Aƒetɔa nɛ vɔ, ena ɖeɖekpɔkpɔ vɔ, dɔyɔyɔa enɛ vɔ, kɔkɔenyenyea enɛ vɔ, eye lãmesẽ blibo enɛ vɔ, kɔkɔenyenye ewɔ eƒe nunana vɔ, eye Aƒetɔa ƒe ŋusẽ, Aƒetɔa ƒe ŋusẽ bena míate ŋu anɔ agbe dzɔdzɔe. Ena nu mawo katã vɔ, eye azɔ gbesɔsɔ blibo na dziƒo, gbesɔsɔ na dziƒo yeye, anyigba yeye. Enu mawo katã le bena míasɔ gbe. Nu ka tae mímagblɔ be, O Aƒetɔ, meva ŋkuwò me, eye meʋu nye dzi le ŋkuwò me, bena nu sia nu yi ke le xe mɔ nam, nu sia nu yi ke le hem yi ɖe megbe dome, esime Kristo la va, mekpe nu ɖa le nu mawo katã gbɔ. Aƒetɔ, tsɔ nu yiwo katã dzea tsɔ wo nam, wò amenuveve ƒe agbɔsɔsɔ bena masɔ gbe le ŋkeke ma dzi. Medo gbe ɖa le tɔwò be wò ya nàsɔ gbe. Nɔviŋutsu, medo gbe ɖa le tɔwò be nàsɔ gbe. Nɔvinyɔnu, evinye ŋutsu, vinye nyɔnu, medo gbe ɖa le tɔwò be nàsɔ gbe le Yesu ƒe ŋkɔ me. Azɔ míado gbe ɖa, mídza do gbe ɖa, menyi bena ɖe mídza, menyi bena míasɔ nu ɖe sɔ fia ame ɖe o lo, menyi bena míate kame ada akɔ le Aƒetɔa ƒe ŋkume o lo. Míeva abe Mawu yi ke nye dziƒo ƒe Mawu gbɔ ye míeva, ye Mawu ele mía kpɔm eye edzi be yeakpɔ bena ɖe nyateƒe ɖe enu yi ke yena ɖe ela su mía sia ne míayi ɖe dziƒoa. Azɔ míatsi tre azɔ eye míado gbe ɖa na Aƒetɔa nyateƒetɔ. Míake nu eye gbakple dzi, dzi, dzimetɔtrɔ ƒe susu míado gbe ɖa nɛ. Eye Aƒetɔa awɔe na wò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ke nu eye nàƒo na Aƒetɔa le gbedodoɖa me. Gblɔ na Aƒetɔa be, Aƒetɔ, menye be Yesu ye nye dzogoekpea. Menye be Yesu Kristo ye nye Ɖela. Yesu ye nye gɔmeɖokpe eye nèle edzi bena gɔmeɖokpe ma neɖu dzi na wò, na wò ɖeɖekpɔkpɔ. Nukɔ bubu aɖeke meli yi ke wona le dziƒoa te si ke me wòle bena míato ne míakpɔ ɖeɖe o. Yesu ye nye nukɔ ɖeka pɛ ko yi ke dzi míate ŋu ato akpɔ ɖeɖe. Ɖeɖekpɔkpɔ Yesu Kristo ɖeka me pɛ me koe wòle. Yesu ye nye dzogoekpea. Ne le do go le teƒe ya nèse mɔ nya ya kakakakakaka ko ye nèdzo ye mèdo go kple Yesu vavã oa, vi ɖekae le eme na wò. Do gbe ɖa be Aƒetɔ nye nye si le ŋkuwò me. Metsɔ nu vɔ̃ nyewo katã, dzidada nyewo katã, megbe nu ɖa le wo gbɔ. Nu yiwo katã koe agbe axe mɔ nam be nyemayi ɖe fiaɖuƒea me oa, megbe nu le wo gbɔ. Megbe nu le wo gbɔ. Agbenɔnɔ ma yi ke nye numame nam. Yiwo mewɔna vlavo. Nu ka ke wònye wò ŋutɔ nènya. Do gbe ɖa be Aƒetɔ metrɔ dzi me. Aƒetɔ megbe nu ɖa le nu vɔ̃ yawo gbɔ. Aƒetɔ mele dzi ŋkuwò me. Nyemele dzi be ŋutilã nekpatse ɖe dzinye o. Nyemele dzi bena ɖe Abosam ƒe dɔwɔwɔwo neva nɔ agbenye me da ɖe ye woanɔ ɖu dzinye o. Aƒetɔ, meʋu nye dzi na wò. Aƒetɔ, meʋu nye susu na wò. Aƒetɔ, meʋu nye dzi, nye agbe ƒe kɔna ɖe sia ɖe na wò. Aƒetɔ, tsɔ nu vɔ̃nyewo kem eye nàɖem eye na bena ɖe ɖeɖekpɔkpɔ ƒe kakaɖedzi nege ɖe dzinye me ke nu eye nàƒo na Aƒetɔa. Yesu, ewɔe vɔ bena ɖeɖekpɔkpɔa ele asitsɔƒe eye atsɔe na fifi la. Nenye be nèle edzim kple dzi blibo, nèle edzim tso dzi me ebe ame yiwo katã ayɔ Aƒetɔa ƒe ŋkɔ la, Aƒetɔa ana wò, Aƒetɔa atsɔe na wò. Enyae bena nètsɔ ɖokuiwò sɔ nɛ. Enyae bena nèle edzi yeƒe ŋutikɔkɔe. Enyae bena ɖe Ame sia ame ke xɔ Aƒetɔa dzi se eye nèlé dzi ɖeɖekpɔkpɔ vavã, ɖeɖekpɔkpɔ akoŋka, ɖeɖekpɔkpɔ ŋutɔŋutɔŋutɔ, nutete le Mawu si, ne Mawu wòate ŋu akpɔe le mewò bena ɖe ɖeɖekpɔkpɔ yi ke kplɔ ame dziƒoa ye dzim nèle. Bia Aƒetɔa. Ela kpɔ tawò. Nèhiã kɔkɔenyenyea? Yesu ye nye dzogoekpe, dzogoedzikpe na míaƒe kɔkɔenyenye kpakple míaƒe dzadzɛnyenye. Yesu Kristo dzie nàtu kɔkɔenyenye ƒe agbewoa ɖo. Yesu va eye wòɖe kɔkɔenyenye ƒe agbea fia mí. Egblɔe na mí eye wònɔ agbe kɔkɔea le míaƒe ŋkume le anyigba dzi le teƒea kafi wòtrɔ dzo. Mele dzi be dzɔdzɔme yeye ma, kɔkɔenyenye ƒe dzɔdzɔme ma, dzadzɛnyenye ƒe dzɔdzɔme ma nege ɖe dzi sia dzi me. ebe woayra ame siwo dza le woƒe dzi me, elabena ame yiwo dza le woƒe dzi me koe akpɔ Aƒetɔa. Eyi ke ne le le to dzi se mawunya yawo eye dzi ƒe kɔkɔenyenye mesu asiwò o, ewòe anye ame dahevi wu le amegbetɔ katã dome. Do gbe ɖa na Mawu bena ɖe na be mawɔ numetotoa, kɔkɔenyenye ƒe numetoto yi ke akplɔm sɔ yi ɖe dziƒo. Sɔ kɔkɔenyenye ƒe numetoto ma sɔ nam. Elabena ne mele ame aɖe si oa, mate ŋu akpɔ Mawu o. Nam gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽa. Gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽa. Ebe nye ame lé nyrɔ mi ɖe tsi me hena dzimetɔtrɔ gake ame aɖe le teƒe ya ya ekɔkɔ wum etri akɔ wum ekpɔ ŋusẽ wum eye ya la anyrɔ mi ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ kpakple edzo gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe dzo me. Egblɔ be ɖe kaka egblɔ nya ma kaka va na esime ye gbɔgbɔ kɔkɔea gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe nyɔnyrɔa va wo dzi. Ebe hafi boŋ miaxɔ gbɔgbɔ kɔkɔe si le mia dzi va ge la ƒe ŋusẽ eye mianye nye ɖaseɖilawo le Yerusalem, le Yudea, le Samaria katã eye va se ɖe anyigba ƒe seƒe ke. Ɖe nèle kpɔyem koa? Ah, mate ŋu asɔ asiwò ne le ʋu ŋku le nu kpɔm o ɖe. Ele be nàdo gbe ɖa ye, egbe ye nàdo ɖae eye nàgblɔ be aƒetɔ nye nye sie, aƒetɔ nye nye sie, aƒetɔ enu yiwo katã meku ɖe wo ŋuti, enu yiwo katã melé le adzame ku ɖe wo ŋuti, megbe nu le wo gbɔ. Na wò Mawu ŋutikɔkɔe ƒe Mawu, eye nàtsɔ nuwo katã da ɖe vɔsamlekpuia dzi, eye nàtsɔ ɖokuiwò sa vɔ blibo, ɖokuisɔsɔ sa vɔ blibo, xɔse vavãtɔ nasu asiwò bena gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe tsidetaname nagbable wò, agbable agbe wò. eye nàkpɔ Mawu ƒe amenuveve, amenuveve yi ke asu te na agbe wò, amenuveve blibo, amenuveve yi ke agbã go ɖe dziwò. Bia Aƒetɔ la eye Aƒetɔ la awɔe eye ana míaƒe dɔyɔyɔ mí, ana hayahaya ayɔ dɔ mí, dɔyɔyɔ blibo. Niekpɔa, Aƒetɔ Yesu Ena enu yiwo katã dze na míaƒe lãmesẽ blibo me nɔnɔa ene. Ewɔ nuwo katã vɔ. Ewɔ wo katã da ɖi na míaƒe lãmesẽ blibo bena míanɔ lãmesẽ me, bena míahaya yɔ Aƒetɔa la eye nàgblɔ Aƒetɔ menye bena wò ya mele dzi bena manye dɔnɔ da ɖe. akplibɔ da ɖe, agbɔdzɔ da ɖe, atsi teƒe ɖeka da ɖe. Yesu me wò tame ɖe ŋutinye ma o lo, wò tame ɖoɖo ɖe ŋutinyea ye nyi be manɔ manɔ sese ɖe, manɔ lãmesẽ me, manɔ lãmesẽ me. Enye dɔlé ye nye tame ɖoɖo yi ke nèɖo ɖe ŋutinye. Dɔléle ƒomevi ɖe kpekpe, dɔléle ƒomevi ɖe kpekpe wodro da ɖe dziwò. Nye gbɔdzɔgbɔdzɔ Yesu metsɔe da ɖe dziwò. Nye dɔlélewo katã meɖoe da ɖe dziwò. Nye lãmegbegblẽwo katã megblẽ wo da ɖe dziwò. Nye vevesese le lãnyemewo katã Yesu meɖoe da ɖe dziwò. Yesu wɔe. Ele be wòe ŋutɔ nàdo gbea ɖa to xɔse me ale bena gbɔdzɔgbɔdzɔ ɖe sia ɖe Nu sia nu yi ke wɔe be mele lãmesẽ blibo me o, vevesese le afi ɖe, vevesese tsa le afi ɖe, vevesese ye nu ɖe le ɖuwò le ɖuwò le eme eye nàtsɔ wo katã to xɔse yi ke le ɖo le Mawu dzi eye nàʋu eme, nàʋu eme, nàdro wo katã da ɖe Yesu Kristo dzi eye Yesu Kristo ana wò lãmesẽ blibo. Hayahaya blibo asu asiwò. Medi be nàtsɔ ɖokuiwò sa vɔ na Aƒetɔa blibo eye nàgblɔ be, Aƒetɔ, nu yiwo katã nètsɔ nama, nye gbe, nye nusese, nye nukpɔkpɔ, nye nudze, nunyawɔwo, nutete yi ke le menye, nye ɖoƒe, Nu siwo katã nèna ma, mazã wo hena wò ŋkɔ ƒe ŋutikɔkɔe. Elabena Aƒetɔa gblɔ bena, yematsɔ yeƒe kafukafu, yeƒe bubu ama agba kple amegbetɔ aɖeke o. Aƒetɔ, metsɔ ɖokuinye sa vɔ na wò. Aƒetɔ, mesɔ nu sia nu sa vɔ. Yesu, mesɔ nu sia nu sa vɔ na wò. Yesu, asiwò me megblẽ nuwo katã ɖo. Metsɔ wo katã na wò. Yesu xɔe. Yesu xɔ nu ɖe sia ɖe. Nu sia nu mexɔ Yesu mexɔ dziwò se. Yesu masubɔ wò. Yesu maɖo to wò. Yesu wò Aƒetɔ naɖo toe. Nasɔ nu sia nu gblẽ ɖe yeƒe afɔ te. All, all, absolutely. I surrender unto him. Mesɔ nuwo katã gblẽ ɖe yeƒe asi me. Eye esi nèle ewɔmaa, Kalvari, nu yiwo katã Kalvari na mí, Kalvari ƒe yayrawo katã, Kalvari ƒe nugbedodowo katã, Kalvari ƒe gbeƒãɖeɖewo katã, Kalvari ƒe nunanawo katã to Kristo dzi le Kalvari, wo katã Woatsɔ wo na mí. Laid to our record. Don't, drama, don't dramatize before the Almighty God. It's not a playmate. It's God, Mawu ƒe ŋkumea, His creator, enye Mawue nye wɔla. the King of kings. Mawu ye nye fiawo dzi fia. If you wouldn't dramatize foolishness, Megavae nɔ aɖaʋanuwo wɔm president before the le governor, fia. Mate ŋu ava ɖo fiagã ƒe ŋkume, dukplɔla ƒe ŋkume ko ava nɔ aɖaʋamedzenu ƒe nu wɔm o. solemnly Vɔa le bɔbɔnyenye me, lay everything nàtsɔ nuwo katã at the altar ada ɖe vɔsamlekpuia dzi. sacrifice for God's glory. Mawu ƒe vɔsamlekpuia dzi hena yeƒe ŋkɔ ŋuti kɔkɔe. If you happen to call yourself a minister, a pastor, a preacher, a bishop, and you play games and you are gambling before Ne le yɔ God, ɖokuiwò be nye pastor, ye nye Mawu ƒe ame eye nèva le fefe wɔm le Mawu ƒe ŋkume, mexɔ edzi se o, meka ŋkɔ yi ke le you asiwò call o. yourself a Le le worker ɖokuiwò yɔm be dɔwɔla in the church, le hamea me and you come to gamble eye with nèva your Mawu ƒe soul ŋkume va le before the wɔ Lord at the fefe time gba of kple wò prayer, luʋɔ le you Mawu don't ƒe ŋkume le belong to God. gbedodoɖa You're ƒe ɣeyiɣia, ready mexɔ Mawu dzi for se the o. coming of the Lord. Ele You be want nasɔ to gbe na lay Aƒetɔa ƒe vava. everything, Ele be nàtsɔ nuwo katã everything da ɖe vɔsamlekpuia dzi. everything Nu sia nu, without, nu sia nu yi ke le everything mewò, around. nu sia nu yi You ke want to ƒo xlã lay wò, nàtsɔ everything nu in sia your nu, possession nu sia at nu the yi ke le wò altar dzikpɔkpɔ tea, of tsɔ wo sɔ da consecration ɖe before the vɔsamlekpuia Lord. dzi, And you are saying, ɖokuisɔsɔsavɔ Lord, ƒe here am vɔsamlekpuia dzi. I. Le Aƒetɔa ƒe ŋkume Have nàgblɔ be, me Aƒetɔ, nye and nye si. everything I Xɔm. am, everything Eye I nu sia nu have, yi I ke menye, dedicate nu sia nu yi ke le asinyea, everything metsɔ unto wo you. katã tsɔ That na wò. is the Ema attitude ye of nye somebody ame aɖe seeking yi after ke le the dzi Lord. Aƒetɔa yeƒe nɔnɔme ma. Tell him, Gblɔe nɛ, gblɔe nɛ. turn away from evil Trɔ tso and nu turn vɔ̃ɖi to yome the Lord eye with all your nàtrɔ ɖe heart, Aƒetɔ la ŋuti all kpakple your wò dzi soul, blibo and all kple your wò luʋɔ mind. blibo kple wò susu Belong to blibo. the Lord. Aƒetɔ la tɔ ye nènye. That way. Nɔ zɔ abe Aƒetɔ la tɔ ene. Nɔ agbe abe Aƒetɔ la ƒe vi ene. In Jesus' Le Yesu name ƒe we ŋkɔ me míedo gbe pray. ɖa le. And the sincere, Eye consecrated, ɖokuisɔ submissive children of savɔlawo, God said, Mawu subɔla nyateƒetɔwo negblɔ be amen. Mina míado gbe ɖa. Kɔ asiwò yi dzi le teƒe yi ke nèle. Ne le dze dɔa, nàte ŋu ada asi ɖe afi yi ke dɔlélea le elabena egbea Aƒetɔa gblɔ be mele nu yeye wɔ ge. Ebe mele nu yeye wɔ ge. Shall ye not know Alo it? mi Shall menye ye not oa? experience it? Alo Shall ye mawɔ not yeƒe have it? numetoto Shall oa? ye not Alo mele obtain dzi it? be nesu Yes, ye si oa? will. Ẽ, That's le le why eƒe numetoto we're wɔ ge. praying now to a Eya God ŋutie in míado heaven gbe ɖa na who Mawu le answers dziƒo. prayer. Mawu yi ke And ɖona he to will gbedodoɖawo answer eye prayer. We'll ase wò pray as we gbedodoɖa. trust him, as Egbe we yi believe nèdo ɖa, in him, esi nèxɔe as dzi we se, esi nèɖo consecrate dzi and ɖe we eŋuti manifest eye nèsɔ wò confidence dzi sɔ ɖe in eŋuti eye him, nèɖo nu ɖe that eŋutia, answer will come gbedodoɖa to wò aƒe you ɖoŋutia in ava na wò le Jesus' Yesu ƒe ŋkɔ me. name. Father, in Fofo, Jesus' le Yesu name, ƒe ŋkɔ me, we thank you and we bless míede your akpe na wò name eye because míeyra wò you ŋkɔ call all elabena to nèyɔ mí real, hena sensible, sober, kadede vavã, serious kadede consultation. And you nyateƒe me said, tɔ. as we Ye nèyɔ mí believe na in you, eye every nègblɔ be promise you have esi made, míexɔ you dziwò will sea, nugbe fulfill yiwo in katã our nèdoa, lives. I pray, woakpɔ eme Lord, vava those le who have míaƒe confessed their agbewo me. sins, they have turned Aƒetɔ, away medo from gbe their ɖa be sins, ame and they yiwo ʋu want to woƒe be nu vɔ̃ me free from eye wotrɔ every megbe de woƒe nu sin. vɔ̃wo I eye wodzi pray be woavo according tso to nu your vɔ̃ mawo promise, ƒe metsonuwo forgive mea, them in medo gbe ɖa Jesus' be natsɔ woƒe nu name. vɔ̃wo ke wo le Yesu ƒe And ŋkɔ me. Lord, you don't only Eye forgive, Aƒetɔ, you menye be set ɖeko us nètsɔ kena free. o, nènana Free mí from all vovo. those chains and Míevona shackles tso of sin, kɔsɔkɔsɔwo, free nu vɔ̃ ƒe from every kɔsɔkɔsɔ, nu vɔ̃ ƒe bondage of kawo katã sin, me. free from Míevona tso nu every vɔ̃ ƒe captivity bablawo of katã me, sin. nu vɔ̃ ƒe Set your kluvinyenyewo people katã me. free Medo in gbe ɖa be tu Jesus' ka wò dukɔ le name. Yesu ƒe ŋkɔ me. Lord, Eye any Aƒetɔ, infirmity there, dɔléle sia any dɔléle ɖe le sickness afi ɖea, there, any vevesese kind ɖe le of afi ɖea, bondage, imprisonment there by the blabla, devil, break the yoke in agamenɔnɔ ɖe, every life. abosam de game ɖea, Destroy the gbã works of the kɔsɔkɔsɔwo devil in eye every life. nàgblẽ And abosam ƒe Lord, I dɔwɔwɔ le pray agbe sia that agbe me. whatever the Aƒetɔ, name of medo the gbe ɖa, sickness and meka whatever ŋkɔ the yi ke le name of dɔléle that ma si o, disease, meka whether it's ŋkɔ yi ke woyɔna internal, na whether dɔléle it's mɔ, eɖanye external, le lãme ya if it's alo ele chronic or if ŋutigbalẽa it's a ŋuti ya long-standing eye sickness, oh ele nye Lord, by dɔléle le mighty teƒe ma teƒe power, dzidzi ya. touch them Aƒetɔ, now, medo gbe heal ɖa be them to wò now, ŋusẽ gã la take mea, it ka asi away wo in ŋuti, Jesus' yɔ dɔwo name. eye nàɖe dɔléle ma dzo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Aƒetɔ, mítsɔ míaƒe dziwo ɖo ŋkuwò me eye míedo gbe ɖa, Aƒetɔ, bena nàkɔ míaƒe dziwo ŋuti eye nàle tsi na mí eye nàɖe gbegblẽ sia gbegblẽ ɖa le míaƒe dzi me eye ememe ƒe kɔ gbegblẽ ɖa nàɖe tso eye nàsɔ wò ŋutikɔkɔe, wò dɔmenyɔnyɔ eye nu yiwo katã nèwɔ le Kalvari ƒe atisoga ŋutia, wo katã nedze le edzi sia dzi, agbe sia agbe me. Kɔ wò dukɔ ŋuti le Yesu ƒe ŋkɔ me. Eye Aƒetɔ, medo gbe ɖa bena kɔkɔenyenye ma yi ke ne mele ame aɖe si o makpɔ oa, Aƒetɔ, wɔ mí kɔkɔetɔwo, ale bena mí manye tsɔtsiyilawo, mí manye sɔlemedelawo, mí manye subɔla gotatɔwo ɖeɖe ko o, alo mí manye subɔlawo dzesi ɖeɖe ko o. Vɔ Aƒetɔ, medo gbe ɖa be kɔkɔenyenye vavã yi ke nye dzi ƒe kɔkɔenyenye, yi ke klɔna ame ƒe dzi ŋuti, yi ke wɔnɛ bena míenɔna gbesɔsɔ bena míasɔ gbe na Mawu kɔkɔetɔa, Mawu bliboa, eye míakpɔ Mawu ma le ŋkeke mamlɛa dzia. Aƒetɔ, wɔ kɔkɔenyenye ma ƒe dɔ le mía dometɔ ɖe sia ɖe ƒe agbe me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Eye medo gbe ɖa be Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe ŋusẽ yi ke wɔnɛ bena nyɔnyɔ vavã gena ɖe míaƒe agbe me le afi sia afi eye ame sia ame gbugbɔ gaɖona te eye dukɔ yiwo bu le teƒe sia teƒe le afi sia afi eye esime ye Nu yiwo katã Kalvari na wova me le míaƒe agbe me eye míete ŋu yina amewo gbɔ ye míete ŋu mɛnɛ kpakple ame bubuwo. Medo gbe ɖa be gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ ma, amlima ƒe ŋusẽ ma, ŋusẽ gãtɔ ma, ŋusẽ ma yi ke wɔna nukunuwo, gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ yi ke hona towo dzona, tsɔe na mí le Yesu ƒe ŋkɔ me. Eye Aƒetɔ medo gbe ɖa bena ame yiwo katã xɔ Mawu ƒe nyanyuia, Mawu ƒe amenuvevea, Mawu ƒe ŋusẽa, Aƒetɔ medo gbe ɖa bena ɖe nàlé mí ɖe wò yayrawo me kaka yi ɖe ŋkeke mamlɛa dzi, elabena Mawu ƒe nya egblɔ bena, bena míanye nublanuitɔwo ƒe nublanuitɔ, nenye be agbea me koe míelala Kristo le, nenye be agbea me koe míekpɔ mɔ na Kristo le, míele kpɔ mɔ na nudzedzi la me koe, míele dzi ga, míele dzi xexe sia me nuwo ɖeɖe koe, vɔa Kristo, mí meva yi kpɔ Kristo le ŋutikɔkɔe me le ŋkeke mamlɛa dzi oa, míanye nublanuitɔ ƒe nublanuitɔ. Eye ŋuti Aƒetɔ, míle do gbe ɖa bena nàdzra mí ɖo na kpɔkplɔdzo ƒe ŋkekea le Yesu ƒe ŋkɔ me. Aƒetɔ, dzra mí ɖo hena dziƒoyiyi le Yesu ƒe ŋkɔ me. Eye ŋudzɔmanɔmanɔ, fefewɔwɔ le ame ƒe agbe me, hadzedze sia hadzedze, fefewɔwɔ sia fefewɔwɔ, míedo gbe ɖa bena nàɖe wo katã dzo, nàklɔ wo katã ɖa le míaƒe agbe me, eye wɔe bena míanɔ mo xexi, eye míanɔ ŋudzɔ le míaƒe Kristotɔ ƒe agbenɔnɔa ŋuti, eye míakpɔ Yesu le ŋkeke mamlɛa dzi. Akpe na wò Aƒetɔ elabena le ɖo to mí. Le Yesu ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Eye Mawu ƒe dukɔa negblɔ be, Amen. Akpe, akpe Mawu neyra mi. Don't forget 1:30 lunch hour with Jesus. All those who decided for Christ Thursday, Friday, Saturday, and even today, you are to come here, be under the pavilions, and you'll be attended to. You receive a special letter from our Father in the Lord and other books to develop you spiritually. Firi Yawada, Efiada, ɛno a mɛmene, ne mpo ɛnnɛ kwasie na wode ho ma Awurade a, yɛn nyinaa, me nsa bonkum so hɔ, apata no a ɛwɔ akyire hɔ no, hɔ ne yɛbɛhyia. And also remember in the evening 4 p.m. we are all coming back Eye to this place. fiẽsi kpadzia le ga ene xoxoa, mía katã míagatrɔ The gbɔ va crusade teƒea. continues. Edoƒomɔnyakaka ele edzi yim. Today will be greater than Egbea Thursday. edza kpe wu. It will be greater than Friday. Edza kpe wu yɔɖagbe. Egbetɔ ya dza lolo wu fiɖagbe. Egbetɔ ya dza kpe wu nu yiwo míekpɔ tsɔ yi ke va yi. Today will be wonderful. Egbetɔ ya dza nye amlima You nukunu. yourself will be a Wò wonder. ŋutɔ wò ŋutɔa le dza nye nukunu. Go and bring more Yi people ne and nàgava the Lord kpe will ame bless you. bubuwo va eye Aƒetɔa ayra wò. God bless you. The Mawu meeting is neyra mi. ended. God Bɔbɔa bless you. ewu enu. Mawu neyra mi. for the visitation of Christ. If you know that tonight the heavens will open upon you, miracles will come upon your life tonight in Jesus' name. Visitation from heaven, visitation upon you. Your life will never be the same again. Yes, Christ is still visiting. The joy is real. Souls are being saved. Miracles are everywhere. Join us here in Ghana. It begins as Ghana troops in with praising hands, praying hearts, and listening ears, expecting, hoping, and waiting for the visitation of Christ. If you know that tonight the heavens will open upon you, miracles will come upon your life tonight in Jesus' name. Visitation from heaven, visitation upon you. Your life will never be the same again. Yes, Christ is still visiting. The joy is real. Souls are being saved. Miracles are everywhere. Join us here in Ghana.